أهلا بيكم في أول حلقة من حلقات أكسفورد Discover Futures Level 2. النهاردة هنبتدي مع يونت 1، بس زي ما احنا شايفين اليونت فيها حاجات كتيرة، فاحنا هناخد في كل مرة صفحة واحدة نذاكرها كويس ونحل عليها. تعالوا نشوف هنا يونت 1 بيتكلم عن ايه. بيقول هنا What is identity? Identity is more than a name. It is more than what you see. I am more, I am me. identity اللي هي الهوية. يعني ايه هوية؟ يعني بتعرف نفسك وبتحكي عن نفسك اكتر، فبتعرف اللي قدامك انت مين بالظبط. فهنا الايدنتيتي مش بس ان انا اقول اسمي، لا دي في حاجات تانية بحتاج ان انا اقولها عشان الناس تعرفني اكتر. فهنا بيقول ان identity اكتر من انها تكون اسم، دي اكتر من اللي انت شايفه قدامك. يعني ممكن الابيرنس بتاعي، المظهر بتاعي ما يقولش كل حاجة عني، فلازم نعرف حاجات اكتر عشان نقدر نوصل للايدنتيتي بتاعت اي حد. How do we identify people؟ إزاي بنقدر نتعرف على الناس؟ مش نتعرف عليهم يعني أعرف اسمهم وخلاص، لا بتعرف عليهم أكتر، بعرف حاجات كتيرة عنهم. Number 1, look at the picture and caption on page 4. Do you agree with the caption? In what ways can we identify a person؟ بيقولك تبص على الكابشن ده اللي هو الكلام اللي قريناه هنا والصورة، وبيقول إزاي بنقدر نتعرف على الناس، وهل أنت موافق مع الكلام اللي هو بيعرف بيه identity ولا لا؟ Number 2 هنا read the descriptions. Which people can you definitely identify and why؟ هنبص على الصور دي ونقرأ descriptions من 1 ل 6 ونشوف كل description ماشي مع صورة ايه. طبعا في كل صورة هنلاقي فيه evidence اللي هو دليل يقول لي ان الصورة دي هي اللي ماشية مع description ده مظبوط. تعالوا نشوف ازاي. Number 1, Ellen Ochoa was one of NASA's first female astronauts. هنا عندي ناسا دي وكالة أمريكية، وعندي فيميل اللي هي سيدة أو ست يعني. فهنشوف في الصور حاجة تقول لي أي حاجة ليها علاقة بأمريكا في الصور، أو أدور في الصور اللي فيها فيميل. هنا عندي A و B و E، كل دول فيميلز. أوكي؟ طيب أول واحدة هنا مش شايفة أي حاجة بتقول إن في هنا حاجة ليها علاقة بأمريكا. طيب letter B، نبص كده كويس. هنا عندنا the American flag، وطالما في الأمريكان flag هنا يبقى دي كده ممكن تكون تبع ناسا. طيب نشوف كده إيه مفيش أي حاجة فيها هنا بتقول إن هي تبع أمريكا. طيب نرجع تاني لبي ونقول بي هتبقى Ellen Ochoa. The American flag is in the background. Okay, we can see the American flag in the background. What does the American flag suggest? It suggests that she works for NASA. أول ما نلاقي الأمريكان flag in the background ده كده هيقول لنا إن this woman works for NASA. يبقى 1B. عندي هنا number 2, teenage ice skating star Young Yoo first became the South Korean champion at age 11. فتيجوا نشوف هنا بقى الصور اللي فاضلة. هنا بيقول South Korean، يبقى حد شبه الكوريين أكيد. يعني دي حاجة ممكن تخليني أقدر أبص على الصور أسرع وأختار أسرع. هنا عندي خدنا بيه خلاص، يبقى A she's not Korean. C definitely not Korean. D no. E and F. بصوا كده E Korean طبعا. وهنا كمان في علامة اللي هي السيركلز بتاعة الأولمبيك جيمز. تعالوا نشوف كده نقول إن Young Yoo the Olympic circles on her hat suggest she is a sports person. هي عشان لابسة الهات وعليها السيركلز دي بتقول إن هي a sports person، يبقى عشان كده هنختارها لنمبر 2. Number 3, Robin Emmons is a kind and determined middle-aged woman. She became a farmer to help feed the poor. هنا بيقول woman، واحنا خدنا خلاص B و E، هم دول ال 3 females اللي كانوا عندنا، يبقى فاضل لنا letter A. كده خلصنا A و B و E، فاضل لنا C و D و F. نركز فيهم بقى في ال3 جمل اللي جايين. Number 4, Mozia Bridges is a well-dressed fashion designer who has created a successful business. عندي C و D و F. تفتكروا مين فيهم هنقول عليه إن هو fashion designer؟ ممكن نختار C. هنا موزيا بريدجز اللي هو الفاشن ديزاينر he is well dressed. في الصورة هنا he is well dressed. بعد كده عندنا
Number 5. Blonde-haired, blue-eyed Mick Fanning is a courageous surfer who once survived a shark attack. بيوصفوا هنا إن هو blonde-haired يعني شعره أشقر أو أصفر وعينه زرقاء. تعالوا نبص كده على الصور اللي فاضلة عندي D و E. يا ترى مين فيهم blonde-haired و blue-eyed؟ طبعاً D. أوكي. هنا عندي the elderly and enthusiastic runner Foja Singh completed marathons even after his 100th birthday. هنا عندي حد كبير في السن متحمس بيحب الجري فهو اشترك في الماراثون حتى بعد عيد ميلاده 100. طبعا اللي فاضل عندنا هو حد كبير في السن واضح جدا اللي هو F. يبقى هنا he looks the oldest person in the pictures. هو أكبر واحد في الصور كلها يبقى هو ده اللي يمشي معاه الديسكريبشن بتاع number 6. بعد كده بيقول هنا watch the fact flicks video. In what different ways do the presenters say that we identify people? أنا هساعدكم واختصر لكم الفيديو هقول لكم إزاي البريزنترز بيقولوا إن إحنا نقدر نعمل تعرف على الناس أو نتعرف عليهم. How do we identify people? We use their full name, a description of their appearance, numbers زي ال ID وال passport, nationality, information about what they have done, information about their personality. كل الحاجات دي بتساعدني أتعرف على الناس عن طريق أعرف اسمهم بالكامل، أشوف وصف لشكلهم الخارجي مظهرهم، أعرف أرقام اللي هي ال ID بتاعتهم والباسبورت بتاعهم مثلا، أعرف الجنسية بتاعتهم، أعرف معلومات عن الحاجات اللي عملوها في حياتهم لحد دلوقتي، وأعرف معلومات عن شخصيتهم. كل الحاجات دي لو أنا عرفتها I can identify a certain person. بعد كده بيقول discuss the questions, watch the video again and check your answers. Number 1. What are the most common first names in the world? ايه الأسامي الشائعة جدا في العالم؟ تبقى first name يعني اسمك انت الأولاني. هو قال في الفيديو إن صوفيا and محمد are the most common first names in the world. Number 2 بيقول Why do we have last names and what can they tell us? ليه عندنا دايما last name ويقدر يساعدنا في ايه أو يقول عننا ايه؟ We have last names because so many people have the same first name. هتلاقي ناس كتيرة جدا اسمها محمد. طب محمد ايه مش عارف. فأنا لو أنا عرفت last name بقدر أعرف الشخص ده مين. They can tell us about someone's family, job or appearance. Number 3. Why are numbers useful for identifying people? ايه اللي بيخلي الأرقام مفيدة في إن احنا نتعرف على الناس؟ Numbers are useful because everyone can have a different number. بعد كده بيقول who uses numbers and codes to identify people. مين اللي بيستخدم الأرقام والأكواد علشان يعرف الناس؟ طبعا هي organizations. أي organization بأي منظمة سواء مدرسة، نادي، شركة، حاجة حكومية، أي حاجة ليها علاقة بالناس بتتعامل فيها يبقى هنا بنستخدم الأرقام علشان تقدر تتعرف عليهم. زي ما احنا بنعمل البطاقة وبيبقى ليها رقم معين مش هتلاقي الرقم بتاعك زي رقم حد تاني خالص. Number 5. Why is it difficult to identify a person's nationality? ليه بقى صعب أقول إن الشخص ده من البلد دي أو من البلد التانية؟ ليه بيكون صعب إن أنا أتعرف على حد بجنسية بتاعته؟ Because people of almost every race and color live in every country. عشان مش هتلاقي بلد ما فيهاش ناس من جنسيات تانية عايشة فيها. يعني انت ممكن تكون ماشي في الشارع في مصر هنا وتقابل حد شكله مصري جدا زينا وكل حاجة بس تلاقيه من جنسية تانية، فساعتها انت مش هتعرف تقول ان هو من جنسية تانية لان انت شايفه ان هو خلاص الابيرنس بتاعه بيقول ان هو مصري. Number 5 عندنا بيقول in pairs take turns to describe and identify the people from exercise 2. Use your own words and ideas. بعد كده عندي key phrases identifying people. لما اجي اتعرف على حد او اقول وصف عليه معين بستخدم الفريزز دي. بنقول هنا مثلا it's hard or it's not hard to tell if he's American مثلا. ممكن نقول you can tell by his face that he is Korean. نقول بقى she or he looks or doesn't look like أي حاجة بقى مش شبه كذا. بعد كده he or she strikes me as being. صدمني لما عرفت إن هو طلع مثلا من بلد تانية أو بيشتغل شغلانة تانية غير الappearance اللي باين عليه. He is or isn't old enough مثلا to be a teacher. هو مش كبير كفاية عشان يبقى teacher. شكله صغير فأكيد هو طالب مش teacher. بعد كده discuss the questions.
Number 1. Which people were the easiest and the most difficult to identify from the descriptions and why؟ طبعا دي حاجة انتوا هتعملوها، كل واحد هيقول ايه أسهل شخصية من الستة اللي شفناهم في التعرف عليها وليه. Number 2. Why aren't names always a good way to identify people؟ ليه مش دايما الأسامي طريقة كويسة ان احنا نتعرف بيها على الناس؟ نفكر فيها ونحاول نجاوبها. نرجع بقى هنا ل Discover Vocabulary Describing People Student Book on page 112. هنا عندنا Student Book page 112. هنشوف الكلمات اللي عندنا ونحاول نحلها مع بعض. هنا بيقول Describing People: blonde haired, blue eyed طبعا الشعر الأشقر والعينين الزرقاء، courageous يعني شجاع، determined يعني عنده إصرار وعزيمة، حد مصمم إنه يعمل حاجة، يعني بيكون مش هيزهق من الحاجة دي وهيفضل وراه لحد ما يعملها. elderly يعني كبير في السن، enthusiastic يعني متحمس، female عكسها male اللي هي الأنثى والذكر يعني الست والراجل، kind طيب، middle aged يعني في منتصف العمر، teenage يعني مراهق يعني سنه صغير اللي هو من 11 سنة مثلا، well dressed يعني حسن المظهر أو حسن الملبس أو شكله كويس في اللبس بتاعه. Number 1. Choose the correct words to describe the people. Number 1. Alex Smith is a woman. لما أقول هنا Alex Smith is a woman يبقى هوصفها إن هي female. Number 2. Alex Brown is a man. وصفت الwoman إن هي female يبقى هوصف المان إن هو إيه؟ يلا male. برافو. Number 3. Annie's 15. Annie عندها 15 سنة، ممكن أوصفها إن هي لا طبعا مش middle aged، ده كده لسه بدري قوي على middle aged، هتبقى teenage. My grandfather is 80 this year. جدي بقى عنده 80 سنة السنة دي، يبقى هوصف جدي إن هو elderly. My aunt and uncle are about 50. يعني حوالي 50 سنة، دي اللي ممكن نقول عليها middle aged. تمام. Astronauts are very brave. رواد الفضاء دول بيبقوا شجعان جدا، فلما اوصف كلمة brave هي كلمة courageous. Luke is full of energy. مليان طاقة ومتحمس طول الوقت، يبقى enthusiastic. تمام. Max is caring and thoughtful. Max ده حد جميل قوي ودايما بيهتم بالناس وبياخد باله وبيراعي شعورهم، يبقى Max ده ايه؟ kind. Very good. Emma always works hard to get what she wants. Emma دي حد بيشتغل بجد على طول علشان توصل للي هي عايزاه. دي مش حاجة وحشة خالص، دي حاجة جميلة ان انت تفضل تصر على اللي انت عايز توصل له. يبقى هنا she is a determined. برافو. Paul wears fashionable clothes. حد لابس fashionable clothes هنقول عليه ايه؟ لابس لبس كده زي ما بيقولوا على الموضة، هنقول عليه ايه؟ well dressed. برافو. في حاجات لسه ما خدناهاش من فوق اهو. Number 11. Victor looks like this. ده فيكتور شكله عامل كده. تيجوا نوصف فيكتور. ممكن نوصفه بايه هنا من وشه ده؟ blue eyed. برافو. طيب صوفيا looks like this. صوفيا بقى شكلها كده، نوصف صوفيا انها ايه؟ blonde haired. very good. في حاجة مهمة عايزة أقولها لكم، لما أجي أوصف حد بقول he has blonde hair، لكن he is blonde haired. لما أجي أقول has or have يعني عنده الحاجة دي، بقول الحاجة دي بوصفها العادي he has blue eyes. طب لو عايزة أقول هو عينيه زرقاء، مش عنده عينين زرقاء، هو بقى عينيه زرقاء الوصف بتاعه، بقول he is blue eyed، بحط لها اي دي لو هي ما فيهاش اي، وبعمل هايفن في النص اللي هي الداشة الصغيرة دي. بعد كده هنا number 2. Choose the answers that are true for you. Complete the sentences with your own ideas. كل حد هيحل السؤال ده براحته خالص على حسب الشخص اللي بنتكلم عنه. Me and the people in my life. هنا بيقول my best friend is، بيتكلم هنا عن الهير بتاع my best friend والايز بتاعته، فهنا انت اللي هتختار شكل شعره ايه وعينيه عامله ازاي. me I am، هتقول عن نفسك انت عامل ازاي.
برضو حاجة من اللي فوق أو تختار يعني الشكل بتاعك الصح. يعني مثلا I am black haired and gray eyed مثلا. Most of my friends are male ولا female. I prefer hanging out with them because أنا بفضل إن أنا أخرج معاهم علشان وبكتب السبب. Most of my friends are retired ولا teenage. يعني معظم أصدقائي ناس على المعاش، يعني قاعدين من الشغل خلاص فوق 60 سنة، ولا teenage اللي هم لسه صغيرين. وبعدين بكتب هنا are the people I know who are retired. هتكتب أسامي الناس اللي أنت تعرفها retired، يعني قاعدة من الشغل عشان خلاص خرجت على المعاش. Most of my friends are ولا aren't well dressed. معظم صحابي بيلبسوا كويس ولا لأ. Me I am وتتكلم عن نفسك تقول I am well dressed ولا not well dressed. Number 5 I really like people who are courageous ولا determined ولا enthusiastic ولا kind. بتحب ايه اكتر نوع من الناس؟ I think I am وتقول عن نفسك حاجة من الحاجات دي توصف بيها نفسك. بكده خلصنا أول بيج من يونت 1. هسيب لكم الكتاب والورك بوك في الديسكريبشن بوكس تنزلوه وتحلوا على اللي احنا قلناه النهارده، واستنوني كل حلقة ببيج جديدة، واشوفكم على خير في الحلقة الجاية. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات أكسفورد Discover Futures Level 2. النهاردة هنكمل في يونت 1. عندي هنا reading strategy طريقة هقرأ بيها تكست كل مرة. هشوف reading strategy بتكون ايه في كل يونت. هنا عندي reading for gist or detail. لما اجي اقرأ حاجة يا اما بقراها for gist يعني بقراها قراية عامة، بشوف الحاجة بصورة عامة، يا اما بقراها for details علشان اعرف كل حاجة بالتفصيل. When we read for the general idea or gist, we don't focus on every individual word or piece of information. لما أكون هقرأ الحاجة دي لمعلومة عامة أو gist اللي هي قلنا معناها، مش هنركز على كل كلمة قدامي أو كل معلومة قدامي. We use text structure, title, headings, content words, and any images to recognize the important ideas. بنستخدم شكل التكست نفسه عامل ازاي، الستراكتشر بتاعه، العنوان اللي يبقى فوق، الهيدنجز اللي هي بتكون تايتلز صغيرة على كل باراجراف، content words الكلمات نفسها، والصور اللي موجودة مثلا في الارتيكل ده أو في التكست ممكن تساعدني أعرف الأفكار المهمة فيه. When we read for specific details, we need to read more slowly and with care. لما هاجي أقرأ بقى للتفاصيل هقرأ بالراحة جدا وبعناية. It's sometimes necessary to read part of all of the text more than once to check that we don't miss anything. ساعات بيكون ضروري نقرأ جزء من التكست كذا مرة علشان نتأكد ان احنا مش فايتنا اي حاجة وفاهمين كل الكلام. طيب هنا بيديني exercise على اللي احنا قلناه. Study the reading strategy, then look at 1 to 5. Do we normally read for gist? هنكتب G. or detail هنكتب D in these cases. في كل situation أو في كل case من دي هنكتب G or D على حسب أنا هقرأ الحاجة دي إزاي. نشوف number 1. Your phone is blocked and you find instructions to unblock it on the internet. تليفونك اتقفل خالص مش عايز يشتغل، وبتلاقي على الانترنت تعليمات ازاي تفتحه تاني. هتقرأ التعليمات دي ازاي؟ يا ترى for just as a general idea ولا for details علشان تعرف بالظبط هتعمل ايه؟ طبعا ده الموبايل يعني اهم حاجة، فالمفروض نقرأ ايه؟ for detail. برافو. Number 2. You want to know if an article is interesting or not. في article كده انا عايزة اقراه بس عايزة اعرف الاول هو interesting هيبقى شيق وممتع ولا لا. هقراه for just ولا for detail؟ هقرا for just عشان بس اخد فكرة عامة عنه. Number 3. You receive an email with directions to a place you can't find. في مكان انت مش عارف تروحه ازاي او مش لاقي الطريق بتاعه، فبيجيلك ايميل بالdirections الاتجاهات اللي هتمشي عليها. هتقرا الايميل ده ازاي؟ for detail. تمام. Number 4. You want to know if a travel website has any information about vacations in Florida. في موقع للسفريات فانت عايز تعرف في سفر لفلوريدا ولا لا. فهنا هتقراه ازاي؟
انا عايزه اعرف بس في سفريه ليها ولا لا، يعني في امكانيه ان حد يسافر ولا لا، يبقى هقراها for just. مش هدخل بقى اشوف فلوريدا دي ممكن اعمل فيها ايه والسفر هيبقى قد ايه الوقت بتاعه. لا، انا عايزه اعرف بس فيه ولا لا. Number 5 آخر حاجة you're reading the instructions for an exam. جينا بقى للامتحان وفي تعليمات إن أنا هحل إزاي، أو السؤال ده عايز مني إيه، هقرا الانستراكشن إزاي. طبعا هقراه for detail. بعد كده number 2 بيقول look at the article on page 7 read it for just to find the answers to 1 to 3. الارتكل اللي عندنا في page 7 عايزني اقراه for just، يعني اقراه كده كجنرال idea علشان اطلع الاجابات بتاعه الاسئله دي. Number 1 is the article serious or funny? Why is it divided into 2 parts? Does it mention any topics you would like to know more about? تعالوا نشوف التكست مع بعض. هنا مكتوب the same but different، وهنا عندي صورة فيها 2 people. They look like each other. They are like twins. فنبص كده على الارتكل بسرعة نعرف إذا كان serious or funny. ممكن نقرأ بسرعة أو نظرة سريعة كده على الارتكل قدامنا. هو كده في حاجات معلومات بيقولها، it looks serious مش funny. بعد كده بيقول why is it divided into 2 parts. تعالوا كده بصوا بسرعة على كل part لوحده عشان نعرف بيتكلم عن ايه. برضو read for just. هنا واضح similarities في البارت الأول و differences في البارت التاني، فممكن نقول it's divided into 2 parts because the first part focuses on how similar people can be and the second part focuses on the fact that each person is unique. نبص على number 3 هنا بيقول does it mention any topics you would like to know more about. هل في topics هنا قالها انت محتاج تعرف عنها اكتر؟ ده هيبقى رأيك انت لما تبص كده لو لقيت كلمة او حاجة شدتك في الموضوع وحابب تعرف اكتر عنها، فده هيبقى yes or no وتقول ايه هو التوبيك اللي محتاج تعرف عنه اكتر. طيب بعد كده هنا بيقول now read and listen to the article for detail. Find the answers to 1 to 5. تعالوا نشوف الارتكل مع بعض بيتكلم عن ايه وبعدين نرجع نجاوب على الأسئلة دي. هنا بيقول the same but different. طبعا هنقرأ الأول الارتكل من الناحية دي، يعني هنقرأ الجزء ده الأول ونشوف the same بيتكلم عن ايه. When Neil Richardson moved to a new neighborhood, people who he had never met waved and greeted him. It seemed that people there somehow knew him, but they clearly didn't know his name because they all said, "Hello, John." Neil discovered the cause of this confusion when he stepped onto a bus one day and came face to face with his mirror image, a man called John Jamison. عندي هنا حد اسمه نيل ريتشاردسون اتنقل وراح مكان جديد يسكن فيه، فالناس اللي هو عمره ما شافهم قبل كده كلهم بيعملوا له باي باي، يعني بيشاوروا له وبيحيوه. طبعا واضح على الناس ان هي تقريبا تعرفه، بس هم اكيد مش عارفين اسمه لان كلهم بيقولوا له هلو جون وهو ما اسموش جون، اسمه نيل. فنيل اكتشف بعد كده ليه الناس بتسلم عليه بالاسم ده، لان هو في يوم طلع ركب الباص ولقى قدامه الصورة بتاعته اللي هي mirror image، يعني حد شبهه بالظبط، حد اسمه جون جيميسون. As they compared life stories, it was clear that their similarities weren't only physical. Coincidentally, both men had attended the same college. They both sang in choirs and they shared a love of poetry. They are now close friends. Neil and John's story is not as unique as you might think. If you search for images of doppelgangers online, you'll find that there are plenty of people in the world who look alike. You might have a double somewhere too. هنا بيقول لما الناس قارنت القصص بتاعت حياتهم بتاعت جون ونيل
لقوا ان بس التشابه اللي بينهم مش في الشكل الخارجي، مش physically، ده كمان بالصدفة طلع ان هما الاتنين كانوا بيروحوا نفس الكوليدج، نفس الكلية بتاعتهم، نفس الجامعة بتاعتهم، وهما كمان كانوا بيغنوا في الكورال، وكانوا هما الاتنين بيحبوا البويتري. هما دلوقتي بقوا close friends، اتصاحبوا على بعض. نيل وجون القصة بتاعتهم مش يونيك أو مش مميزة، مش غريبة أو مش هي الوحيدة من نوعها زي ما انت ممكن تكون فاكر. لا، لو دورت على النت على doppelgangers اللي هم المتطابقين أو اللي شبه بعض، هتلاقي إن في قصص كتيرة جدا، ويمكن انت كمان يكون ليك دبل في مكان، فانت تكون عايز تعرف مين الدبل بتاعك. The desire to find people with some similarity to ourselves can be strong. We like to be with people who act the same way, who dress the same way, who like the same things, and who go to the same places. احنا بيكون عندنا رغبة ان احنا نبقى شايفين او نبقى عارفين الناس اللي هم عندهم حاجات متشابهة معانا. بنحب نكون دايما موجودين مع الناس اللي بتتصرف زينا، اللي بتلبس زينا، اللي بتحب الحاجات اللي احنا بنحبها، اللي بتروح الأماكن اللي احنا بنحب نروحها. Like many other animals, we often want to be part of a group because there is safety in numbers. زي الحيوانات بتكون بتحب تكون موجودة في مجموعات علشان في أمان أكتر. يعني لما تكون أنت موجود مع مجموعة بتحس بالأمان أكتر، مش لما تكون لوحدك. We are comfortable when we don't feel different because it feels safer to be the same. احنا بنكون مرتاحين اكتر لما ما نحسش بالاختلاف، لان بيبقى الموضوع امان اكتر من انك تكون مختلف. نشوف الجزء التاني اللي هو but different. ايه بقى ال difference اللي هيقابلنا هنا؟ The fact is that we are all different. However, we are individuals with separate identities. Physically, we are all unique in many ways. No two people have exactly the same face, the same voice, or the same way of walking. Nobody has the same fingerprints as you, or the same patterns of blood vessels in their fingers or eyes. بيقول هنا الحقيقة إن إحنا كلنا مختلفين. إحنا أفراد، يعني كل واحد لوحده، عندنا هويات مختلفة، يعني كل واحد ليه تعريف بنفسه مختلف. هو مين، هو عنده ايه، هو بيعمل ايه، كل ده كل واحد مختلف عن التاني. physically يعني جسمانيا، يعني الشكل الخارجي، كلنا مميزين بطرق مختلفة. مفيش اتنين هتلاقيهم زي بعض بالظبط في الوش، يعني مش نفس شكل الوش بتاعهم، مش هتلاقي نفس الصوت زي بعض، مش هتلاقي نفس طريقة المشي. مفيش حد عنده نفس بصمات الأصابع اللي موجودة عندك، اللي هي بتكون موجودة على صوابعنا من قدام. محدش عنده نفس شكل العروق أو الشعيرات الدموية اللي موجودة في إيدينا، في صوابعنا أو في عينينا. كل واحد مختلف وعنده pattern غير التاني خالص. Because we are all physically different, a multi-billion-dollar industry called Biometrics, دي جاية from the Greek bios for life and metrio for measure, has developed that uses our uniqueness to identify us. بيقول عشان احنا مختلفين من بره، في صناعة متكلفة كتير جدا، multi-billion-dollar industry اسمها Biometrics. دي اتطورت علشان تستخدم الحاجة اللي احنا مميزين فيها وتتعرف علينا. ازاي الكلام ده؟ The biometrics industry produces photographic equipment and scanners that use measurements, data, and algorithms to recognize and check our unique features in fractions of seconds. Nowadays, some cell phones can recognize your face or voice as fast as your friends can. بيقول إن الصناعة دي بتنتج معدات تصويرية وسكانر اللي هو اللي بيمسح الوش، يعني بيشوف الوش كله. بتستخدم قياسات معينة، معلومات معينة، وحاجات عمليات حسابية معينة علشان تتعرف وتفحص كل حد فينا وإيه الحاجة اليونيك اللي عنده. وبيقول إن دلوقتي في تليفونات تقدر تتعرف على صاحب التليفون بالوش أو بالفويس، زي ما أنت بتعمل بصمة بالوش بتاعك لما تبص للتليفون يفتح، أو تقول حاجة فيتعرف على صوتك ويفتح. It is not only our physical characteristics that identify us, however.
We all have individual thoughts and feelings, knowledge, experiences and beliefs. بيقول هنا إن مش بس الشكل الخارجي هو اللي بيحدد إحنا مين، ده كمان إحنا عندنا أفكار خاصة بينا وعندنا مشاعر، معرفة، خبرات ومعتقدات، كل واحد مختلف عن التاني. Your identity is a combination of all of these things and more. هويتنا إحنا عبارة عن مجموعة من الحاجات اللي قلناها دي، اللي هي المشاعر والمعرفة والخبرات وكمان أكتر من كده. And that combination is yours and yours alone. والتركيبة دي بتاعتك أنت وبتاعتك أنت لوحدك. What makes us different is what makes us interesting. الحاجة اللي بتخلينا مختلفين هي الحاجة اللي مخليانا ممتعين. يعني بحب أتكلم مع ده وبحب أتكلم مع ده وأتعرف على حد جديد، كل ده عشان هو مختلف عني فبتعلم منه أو بعرف حاجات جديدة معرفهاش. نرجع تاني للأسئلة. هنا بتقول Why were strangers saying hello to Neil Richardson? ليه الناس الغريبة كانت بتشوف ريتشاردسون وتقول له hello؟ تفتكروا ليه؟ زي ما قلنا في الأول. They were saying hello to him because he looked very much like someone they already knew. Number two, why do we like to be with people who are similar to us? ليه بنحب نكون موجودين مع الناس اللي شبهنا؟ Because we like being part of a group. احنا بنحب نكون جزء من مجموعة، ما نبقاش لوحدنا. Number three, in what ways is each of us physically unique? ازاي كل واحد مننا مختلف من بره؟ زي ما قال في التكست No one has exactly the same face, voice or way of walking, and no one has the same patterns of blood vessels in their fingers or eyes. Number four, how does biometric technology work? بتشتغل ازاي بقى التقنية دي؟ It measures the things that make us unique, for example, our face, voice, etc. Number five, why is it good that we're not all the same? ليه دي حاجة حلوة إن مش كلنا زي بعض؟ آخر حاجة قالها في الارتيكل قال It is good because it makes us all interesting. لما قال what makes you different is what makes you interesting. بكده نكون خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة، واستنوني الحلقة الجاية نشرح فيها جزء جديد من يونت 1. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2، والنهاردة هنكمل في يونت 1. هنا عندي number 4. Find nouns in the article that are related to words from 1 to 8. Which nouns have the same endings? هو هنا عايز يخليني أحول الverb or الadjective لnoun. فعندي هنا number 1 كلمة confuse دي verb. علشان أحولها لnoun بنعمل cross للإي ونزود لها I-O-N بقت confusion. Number 2 similar دي adjective. عشان نحولها noun بنزود عليها I-T-Y تبقى similarity. Number 3 safe adjective. نحولها لnoun عن طريق ان احنا بنضيف لها T-Y تبقى safety. unique علشان اخليها من adjective لnoun بنزود لها ness اللي هي N-E-S تبقى uniqueness. Number 5 measure. عشان نحولها من verb لnoun بنزود لها meant تبقى measurement. scan ده verb عايزين نخليه noun بنعمل double N ونزود ER بقت scanner. Number 7 combine ده verb بنحوله لnoun عن طريق ان احنا بنشيل ال E وتبقى combination. غيرنا هنا النطق بتاع بدل combine بقت بدل bind B يبقى combination. Number 8 identical. عشان نحولها من adjective لnoun تبقى identity. تعالوا نشوف الexercise اللي ورا ونعمل الإجابات مع بعض. ده في page 112. هنا بيقول noun endings. عاوزني أزود Asian ER ITY ness meant jeune TY. تعالوا نشوف مع بعض هنا الكلمات اللي ممكن نزود لها المقاطع دي. Complete the sentences. Use the words in parentheses with the noun endings above. Make any necessary spelling changes. لو في أي spelling change محتاج يتعمل بنعمله زي ما شلنا الإي في الكلمات اللي فاتت.
Number 1. I've taken all the measure. كلمة measure قلنا هنا verb تبقى measurement. دي بنخليها زي ما هي مش بنشيل أي حاجة. يبقى I've taken all the measurements. Malala Yousafzai is a great because she is determined and courageous. Inspire هنزود لها Asian بس هنشيل حرف الإي الأول تبقى inspiration. نفس اللي عملناه مع كلمة combine لما جينا نكتب Asian غيرنا النطق بتاعها بدل combine بقت combination وهنا inspire هتبقى inspiration. بنشيل برضو حرف الإي. Number 3. You can use your phone as a scan. قلنا scan لما نيجي نعملها noun بنزود لها كمان N يبقى double N E R. You can use your phone as a scanner. Number 4. Online is very important. Safe هنا adjective عايزين نحولها noun إن احنا نضيف لها TY يبقى online safety. He shows great to everyone even to people he doesn't know. كلمة kind زي كلمة unique تبقى kindness. There's been some about the schedule. كلمة confuse اتفقنا ان هي بنشيل منها ال E ونزود لها ION تبقى confusion. لو احنا بصينا هنا على الاختيارات اللي موجودة هنلاقي هنا SION هي اصلا فيها S فمش هنزود لها S تانية تبقى على طول تاخد ال ION تبقى confusion. Number 7. What was your great-grandmother? National. كلمة national هتبقى nationality زي similar, similarity. Strawberries and ice cream is my favorite for a dessert. هنا عندي combine اتفقنا بنشيل الإي وتبقى combination. Number 9. I swim but my brothers run. Run هنا زي scan بالظبط هنعمل double N وبعدين ER. What are there between you and your friends? Similar. هنا عندي are يعني عايز كلمة similar نحولها لnoun ويكون plural noun يبقى what similarities. بصوا بقى هنا similarity بتتكتب ازاي؟ SIMILARITY. هنا هنعمل cross للواي ونحط IES تبقى similarities. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها Unit 1. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة هنكمل في Unit 1. What makes us who we are? Number 1. Read Ash's profile and answer the questions. Who am I? Where we're from? What we do? What we like? And who we know all form part of our identity. أنا مين؟ المكان اللي أنا جاية منه والحاجة اللي أنا بعملها يعني بشتغل إيه وأنا بحب إيه والناس اللي أنا أعرفها كل دي بتكون جزء من الايدنتيتي بتاعتنا. My profile. Name. My name is Asha, which means hope. Maybe that's why I am an optimistic person. أنا اسمي آشا وده معناه الأمل ويمكن ده اللي مخليني متفائلة دايما عندي تفاؤل. Origins. أصلي منين؟ My family is originally from Mumbai, which is in India, but I have always lived in the US. I guess India is in my blood and I'm proud of that, but I feel American. هنا بتقول إن أنا عيلتي أصلا من الهند من مومباي وأنا دايما كنت عايشة في US في أمريكا. أنا طبعا أعتقد إن الهند في دمي وكل حاجة وأنا فخورة بإن أنا أكون هندية بس أنا حاسة إن أنا أمريكية طريقة الحياة بتاعتها الستايل الحاجات دي. بعد كده home. I live in New York and I can't imagine living anywhere else. There are so many nationalities in the neighborhood where I live. It's exciting to feel part of this mini world. أنا عايشة في نيويورك ومش متخيلة إن أنا أعيش في مكان تاني. في جنسيات كتيرة جدا في المكان اللي أنا عايشة فيه ودي حاجة حلوة إن أنت تحس إن أنت جزء من العالم الصغير ده. People. The people who influence me the most are my family and friends. Oh, and my music teacher. الناس اللي بتأثر عليا أكتر ناس هم عيلتي وصحابي وطبعا الميوزك تيتشر بتاعي. Music. Music's a big part of my life. I have played the oboe since I was a kid,
And now I am learning the saxophone. I'd love to play in a band. ميوزك طبعا ده جزء كبير من حياتي. أنا كنت بلعب الأوبو وأنا صغيرة. الأوبو ده آلة نفخ. ودلوقتي أنا بتعلم إن أنا ألعب الساكسفون. طبعا برضو الساكسفون آلة نفخ. وأحب إن أنا أعزف في باند. Hobbies and sport. I am into cooking and my mom has taught me quite a lot. But my real passion is basketball. أنا ليا في الطبخ وبحبه. ماما علمتني كتير طبعا. بس أكتر حاجة بحبها هي الباسكتبول. I am a big fan of the New York Knicks. The games aren't cheap but I go when I can. أنا مشجعة كبيرة جدا لفريق نيويورك نيكس. الألعاب هناك طبعا مش رخيصة بس أنا بروح كل ما أقدر. يعني التذاكر نفسها غالية فكل ما تقدر تروح بتروح. Fashion. I wear mainly casual things, but occasionally I put on traditional Indian clothes for festivals. My grandma just sent me the beautiful earrings that I am wearing in this picture. بتقول هنا أنا بلبس لبس casual بس في المناسبات اللي هي فيها احتفالات بالهند يعني بلبس اللبس التراديشنال بتاع الهند. وجدتي بعتت لي الحلق الجميل اللي أنا لابساه في الصورة دي. الحلق اللي هو ده. Social media. I'm in a few groups on social media where I sometimes post things about cooking or basketball. أنا في شوية جروبس كده في السوشيال ميديا وبعمل بوستس لحاجات عن الطبخ أو الباسكتبول. More and more people are following me. Maybe they like my Indian recipes. في ناس كتيرة بتعملي follow يمكن عشان هم عاجبهم الوصفات الهندية اللي أنا بنزلها. آخر حاجة معايا inspiration. Inspiration ده اللي هو الإلهام أو الوحي يعني حد بيشجعني على حاجة أو لما ممكن أقرأ حاجة اللي هو كاتبها أو أعرف حاجة عنه ده بيديني دفعة إن أنا أعمل حاجة فدي الانسبيريشن. Gandhi, who we are studying in school, is really an inspiration for me. He needed a lot of courage to be a pacifist. بتقول هنا إن جاندي طبعا كلنا عارفين جاندي ده كان بيحب السلام جدا. إحنا بندرسه في المدرسة ده inspiration ده إلهام ليا. وهو طبعا كان محتاج شجاعة كبيرة جدا عشان يكون مسالم ومش بيحب الحرب. طبعا مسالم هنا مش اللي هو قاعد في حاله خلاص لا هو بيدعو للسلام يعني حد بيقول يا جماعة ما ينفعش نحارب والسلم أحسن ويقعد ينصح الناس فاللي بيقتنع بكلامه بيبتدي إن يمنع الحرب أو يوقف الحرب. ده ياخدنا للجرامر. discover grammar هنا talking about the present. Talking about the present. We use the simple present form to talk about facts and routines. The name Tariq means morning star. Where do you buy your clothes? هنا the name Tariq means هنا name means حطينا s هنا مع الverb عشان he و she و it بتاخد s مع الverb. فالنيم هنا اللي هو it يبقى it means كذا. Where do you buy your clothes? هنا بسأل في present simple. Where do you buy your clothes? استخدمت كلمة do أو ممكن استخدم برضو does مع الverb في الانفينيتيف. tip هنا we often use adverbs of frequency. For example usually, sometimes, never. طبعا عندي always و often وعندي hardly ever. And time expressions. For example on Fridays, twice a week, in the morning, at night, with the simple present when we talk about routines. لما أجي أتكلم عن الروتين بستخدم الكلام اللي زي كده. My neighbor always says hello to me. أنا جاري دايما بيسلم عليا وبيقول لي hello. Meg and Cynthia don't phone each other every day. Meg وسانثيا مش بيكلموا بعض في التليفون كل يوم. We use the present continuous form to talk about actions that are happening now. ال present continuous بقى علشان أتكلم عن حاجة بتحصل دلوقتي أو around now يعني ممكن النهاردة ممكن الأسبوع ده الشهر ده بس هتحصل المرة دي وخلاص هي مش حاجة متعود عليها. These actions can be happening right now. I can see Jim. He's talking to Amy. دلوقتي أنا شايف جيم وهو بيكلم أمي. يبقى ده كده حاجة بتحصل in the time of speaking. Or they can be happening around now زي ما قلت لكم. We're studying the American Civil War in school. بندرس الحرب دي في المدرسة فاحنا بندرسها طبعا خلال السنة أو خلال الترم ده فدي كده هتاخد وقت شوية. Tip. We often use time expressions like now, right now, at the moment, today, this week, and this year with the present continuous. I'm cycling to school this week, but I usually walk. أنا متعود إن أنا أمشي للمدرسة بس الأسبوع ده أنا هروح بالعجلة. فدي كده حاجة بس متغيرة. What's Lily doing now? ليلي بتعمل إيه دلوقتي؟
وأنا بسأل دلوقتي حالا بتعمل إيه؟ We use the simple present, not the present continuous, when we use verbs that express likes, dislikes, and other states of mind. For example, love, like, hate, want, need, understand, know, recognize, remember, believe. Love و like و hate دي طبعا اللي هي حاجة بنحبها أو بنكرهها. Want و need حاجة أنا عايزها. Understand و know و recognize حد يعني بيفهم بيعرف بيتعرف على حاجة بيفتكر حاجة. remember believe بيعتقد حاجة. كل دي بنستخدم لها present simple مش present continuous. يعني أقول I remember my first day in school ما أقولش I am remembering my first day in school. تمام؟ We use the present perfect for events that started in the past and are relevant now. ال present perfect بقى بستخدمه إمتى؟ لما يكون في event أو action يعني بدأ في الباست وليه علاقة بحاجة دلوقتي. إزاي؟ I've lost my identity card. أنا ضيعت ال identity card بتاعي. أنا مش لاقيه. طالما أنا مش لاقيه لسه لحد دلوقتي يبقى ده كده present perfect. لأن أنت عملت حاجة في الباست أو حاجة حصلت في الباست وليها تأثير دلوقتي معاك. I can't find it now. مش لاقيه. Anna has visited Japan. أنا زارت اليابان. ده إيه علاقته بدلوقتي؟ She knows what it's like. هي لحد دلوقتي عارفة اليابان عاملة إزاي. فده كده ليه برضو تأثير في البريزنت. We also use it when a past and present situations are the same. بستخدمه لما يكون في past و present situation نفس الموقف هو. Ryan and Joel have been friends for 5 years. اتنين بقى لهم 5 سنين صحاب. ده معناه they were friends 5 years ago. They're still friends now. هما كانوا أصحاب من 5 سنين وهما أصحاب لحد دلوقتي. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها يونت 1 مع بعض. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2. يلا بينا نكمل في يونت 1. اليونت كبيرة شوية فعلشان كده واخدين فيها وقت. هنا عندي discover grammar, defining and non-defining relative clauses. A defining relative clause adds essential information to a sentence. يعني بيضيف معلومات أساسية للجملة. And a non-defining relative clause adds non-essential information. Non-defining بقى بيزود معلومات مش مهمة مش ضرورية. يعني معناها إن أنا أقدر أستغنى عنها. لو شلتها من الجملة مش هتأثر على المعنى خالص. يلا نشوف مع بعض. Defining and non-defining relative clauses. A relative clause is part of a sentence that begins with the relative pronoun who, whose, which or that, where or when, and contains a subject and a verb. يعني إيه relative clause؟ relative clause ده جزء من الجملة بيبدأ ب relative pronoun. إيه هو relative pronoun؟ who, whose, which or that, where or when. وبيكون فيه subject و verb. We use them to make short sentences into longer ones. استعماله لإيه؟ بنخلي short sentences long sentences. في نوعين منهم. A defining relative clause adds essential information to a sentence. ال defining relative clause بيزود معلومات ضرورية للجملة. تعالوا نشوف example. I saw a movie about a man. He'd walked across Asia. نعملها ازاي بقى ب defining relative clause؟ نقول I saw a movie about a man who'd walked across Asia. عملنا ايه بقى هنا؟ عشان نعمل two short sentences هنا into one sentence شلنا period دي اللي هي full stop وشلنا هي علشان بتكلم بيها عن نفس المعنى اللي في الجملة الأولى. حطيت مكانها who ونزلت معاها would باختصارها يعني اللي هي who apostrophe D يبقى who'd walked across Asia. نشوف حاجة تانية. It's an app. دي كده one short sentence. It identifies music. One short sentence. علشان نعملهم مع بعض قلنا It's an app. هتكلم عن الاب يبقى استخدم which or that. شلنا برضو period أو full stop هنا يبقى It's an app which or that وشلنا طبعا it في الجملة التانية عشان هي نفس الاب يبقى which or that identifies music. يبقى من أول which لحد music هي دي كده اسمها defining relative clause. Example كمان. We need to find the boy. These are his shoes. ادي جملة أولى صغيرة والجملة التانية we need to find the boy.
هنا بيقول these are his shoes. الشوز دي بتاعته. طب أنا عايزة أشوف بقى حاجة بتتكلم عن possession اللي هي الملكية. يبقى whose shoes these are. اللي الشوز دي بتاعته. نفس الجملة بس عملنا two short sentences into one long sentence باستخدام ال defining relative clause. يبقى we need to find the boy whose shoes these are. تاني نوع عندي a non-defining relative clause that adds non-essential information. ده بقى بيضيف معلومات مش ضرورية. لو شلتها من الجملة مش هتأثر عليها. We use commas to separate it from the rest of the sentence. بنستخدم commas علشان نفصلها عن باقي الجملة. The first woman to reach the top of Mount Everest was Janko Tabi. She died in 2016. هو المهم عندي هنا ايه؟ ان هي وصلت للقمة ولا ان هي ماتت في 2016؟ ان هي وصلت للقمة. فيبقى المعلومة دي إضافية اللي هي she died in 2016. مش هيحصل حاجة لو شلتها. The first woman to reach the top of Mount Everest was Janko Tabi. بعد كده حطيت كوما who died in 2016. لو انت شلتها مش هتأثر معايا على الجملة. نشوف example تاني. June is the best month to go camping in the UK. The weather in June is good and the days are long. طيب June هتكلم عن جون. أنا اللي يهمني في الجملة دي إنه هو أفضل وقت تروح وتعمل كامبينج في اليوكي. طيب الويذر بقى والحاجات دي ممكن تبقى معلومة إضافية مش هتأثر لو أنا شلتها. فبعمل إيه؟ بقول جون وبعد كده بحط الكوما وابدأ الجملة التانية اللي هي non-defining relative clause. يبقى when the weather's good and the days are long. هنا حطيت when علشان بتكلم عن وقت. يبقى when ده هو relative pronoun معايا. when the weather's good and the days are long حطيت كوما تانية. يبقى أنا بدأت ال non-defining relative clause بكوما وقفلته بكوما وهكمل بقية الجملة الأساسية اللي عندي is the best month to go camping in the UK. تمام؟ هنا حطينا جون في الأول. نقولها تاني. حطينا ال non-defining relative clause في النص قبلها وبعدها كوما. بعد كده كملنا ال main sentence. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهارده واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها يونت 1 مع بعض. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 ويلا بينا نخلص يونت 1 مع بعض. Why do we need to protect our identity؟ ليه محتاجين نحمي هويتنا اللي هي أي معلومات عننا؟ Life skills strategy, computer literacy, protecting your identity online. إزاي نحمي هويتنا online. Identity theft and online crime can happen to anyone, so you should take steps to keep your identity safe. ممكن يحصل سرقة أو جرائم على الإنترنت اللي هي الخاصة بالهوية بتاعتنا. ممكن تحصل لأي حد. فعشان كده لازم ناخد خطوات معينة علشان نبقى في أمان. Number 1. Study the life skills strategy and the web page below. Work in pairs to choose the correct option in 1 to 5. Identity alert. What's the problem? هنا أنا عملت لكم هايلايت على الإجابة لأن هنحتاج وقت إن احنا ندور على الإنترنت ونشوف النسبة قد إيه. فإحنا هنشتغل على التكست ده على إني بشرحه لكم. هنا number 1. 76% of teens now say that they worry about the privacy of their personal information. كلمة privacy يعني خصوصية. ف 76% of teens اللي هم من 11 ل 17 سنة بيقولوا إن هم قلقانين على الخصوصية بتاعتهم بتاعت معلوماتهم اللي هم بيحطوها على الإنترنت. People can use pictures and information to set up fake social media accounts. الناس ممكن تستخدم صور ومعلومات علشان تعمل fake social media accounts. تعمل حساب على السوشيال ميديا مش حقيقي مزيف يعني. Some young people also become victims of more serious identity theft when criminals use a person's identity to get money or a credit card. هنا برضو في ناس صغيرة في السن بتبقى ضحايا لعمليات سرقة حقيقية للهوية بتاعتهم. ده بيحصل لما المجرمين اللي هم على الانترنت يعني بياخدوا الهوية دي علشان يقدروا يجيبوا منها فلوس أو الأرقام الخاصة بالكريدت كارد فيسحبوا هم الفلوس.
What are the risks؟ ايه بقى المخاطر اللي ممكن تقابلنا؟ 23% of people say they have a shared passwords with a friend. في ناس بيعملوا الباسورد بتاعتهم ويقولوها لاصحابهم عادي جدا، دول يعني ما عندهمش مشكلة في البرايفسي بتاعتهم. 60% of people use the same password on more than one website. ناس تانية بتستخدم نفس الباسورد اللي بتعملها للإيميل هي اللي بتعملها على الفيسبوك، هي بتاعت أي أكاونت تاني، فده طبعا غلط. لازم نغير الباسورد، ما تبقاش واحدة في كله، عشان لو حد دخل على الأكاونت بتاعك وسرق الباسورد من هنا أو عرف الباسورد من هنا سهل يدخل على باقي الأكاونتس. Teens put a lot of information on social media. 75% use their full name, 54% post their date of birth, and 48% post the name of their school. التينز بقى طبعا بيحبوا يعرفوا الناس حاجات كتيرة عنهم، فبيحطوا معلومات كتيرة على السوشيال ميديا. 75% منهم بيستخدموا اسمهم الكامل. طبعا مش معنى كده ان احنا نكتب اسم مزيف، يعني بنكتب اسمنا بس اللي هو الأول والتاني وخلاص. 54% منهم بيحطوا الديت اوف بيرث اللي هو تاريخ ميلادهم، و48% منهم بيكتبوا اسم المدرسة. فانت كده شكرا قلت لي كل حاجة عنك. بعد كده most of us don't think about shoulder surfers. عندي حاجة اسمها shoulder surfer. يعني ايه shoulder surfer؟ People who try to look at screens to get a PIN, password and other data. الناس اللي هي بتبص على السكرين بتاعتك، انت بتكون قاعد وتلاقيها يعني الناس دي بصت كده على الموبايل وهو في ايدك، فبيحاولوا طبعا ان هم يلقطوا مثلا الPIN بتاعك اللي هو الرقم السري، الباسورد بتاعتك اللي هتحطها مثلا للايميل، اي معلومات عنك من خلال ان هم يبصوا على الموبايل بتاعك. طبعا ده بيحصل كتير في المواصلات العامه، بتبقى قاعد انت ماسك الموبايل وتلاقي ناس جنبك او وراك راحوا رامين عينيهم كده في الموبايل، شوفوا انت بتعمل ايه يعني. However, 20% of us say we have seen private information on a person's screen without trying. هنا بقى في ناس بتقول ان هم شافوا اصلا private information، معلومات خاصة على سكرين بتاعت حد من غير اصلا ما يحاولوا ان هم يدوروا، يعني هو عامل الحاجات الخاصة بتاعته الانفورميشن بتاعته باينة على السكرين. Most of us use public Wi-Fi hotspots, but an incredible 89% of them are open and unsecured. That's great for hackers. هنا بيقول معظمنا بيستخدم البابليك واي فاي هوت سبوتس. لما بنكون مثلا قاعدين في كافيه او في مكان عام ممكن نطلب الهوت سبوت بتاعت المكان، فبناخدها وندخلها على الموبايل بتاعنا، فده بيكون مفتوح اصلا مش متأمن، وده بيكون حاجة كويسة للهاكرز اللي هم اللصوص عشان يدخلوا على الموبايل بتاعي ويشوفوا انا عندي ايه. Phishing is when we receive emails which ask us to send private information or trick us to click on links that install viruses or spyware. هنا بيقول كلمة phishing هم عاملينها كده، بيقول معناها ان انت يجيلك ايميل بيطلب منك انك تبعت معلومات خاصة عنك او يضحك عليك فيقولك دوس على اللينك ده علشان تسطب حاجة معينة، تنزل حاجة معينة على الموبايل او على اللاب بتاعك، فتلاقي ان في فيروس نزل على الجهاز أو برامج تجسس نزل على الجهاز. 10% of people click on these links. That's not many, but it's enough to make the hackers happy. 10% بس اللي بيعملوا كده، فده طبعا رقم مش كافي قوي أو رقم مش كبير، بس ده كفاية للهاكرز إن هم يكونوا فرحانين ويقدروا يدخلوا على الموبايلات أو اللابتوبس بتاعت الناس. تعالوا نشوف بقى exercise على الكلمات دي. Internet safety. account قلنا اللي هو حساب، hacker اللي هو لص على الانترنت، hotspot اللي هي الواي فاي اللي بناخده من حد، install اللي هو يثبت برنامج على الموبايل او على الجهاز اللي هو الكمبيوتر، link اللي هو رابط بنزل منه حاجة، password طبعا، PIN اللي هو رقم سري، post يعني يحط منشور على الفيسبوك او على اي حاجة، post طبعا عارفينها، privacy اللي هي الخصوصية. complete the sentences with the correct form of the words. ممكن تبقى حاجة plural مثلا او حاجة في الباست، فهنشوف. My was 4501 and my was 5% happy 30. ده رقم يبقى طبيعي يكون PIN.
طالما في PIN يبقى الحاجة التانية اللي هدخلها بعدها هي الباسورد، يبقى and my password was 5% happy 30. Number 2, often set up free in public areas and then steal people's data from them. مين اللي بيعمل الواي فاي في الأماكن العامة free؟ أكيد hackers عشان يدخلوا على الموبايلات بتاعتنا، يبقى hackers often set up free hotspots. Number 3, someone stole my identity. They got into one of my social media. بنقول social media ايه؟ حاجة بتاعتي أنا. social media accounts، هي فوق مكتوبة account بس احنا هنكتبها بقى plural يبقى accounts. And things I would never write. عملوا ايه؟ posted، يعني كتبوا حاجات أنا عمري ما أكتبها. حطينا برضو هنا post في الباست. Number 4, when I clicked on I had no idea it would a virus on my laptop. هتعمل كليك على ايه؟ بيقول click the link. I had no idea it would عمل ايه بقى فيروس على اللابتوب؟ It would install a virus on my laptop. Number 5, your settings control how you can see what's on your social media. Your privacy settings. اوكي كده خلصنا unit 1 الحمد لله. استنوني في حلقة جديدة نبدأ فيها unit 2 مع بعض. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2، والنهاردة هنبدأ في unit 2. معلش أنا عارفة إني اتأخرت عليكم شوية بس أديني رجعت لكم أهو. هنا عندي How can we learn from the past؟ إزاي ممكن نتعلم من اللي حصل زمان؟ هنا بيقول The picture shows the effects of the atomic bomb dropped on the city of Hiroshima in Japan in 1945. What do you think we have learned from this؟ هنا بيقول إن الصورة دي بتوضح الآثار اللي حصلت من رمي القنبلة الذرية على هيروشيما في اليابان سنة 1945. تفتكروا إيه اللي ممكن نتعلمه من حاجة زي كده؟ We learned to avoid war، إن احنا نتجنب الحرب. ممكن نقول we learned to stop using the atomic bombs. How does the past shape the present؟ إزاي بقى الماضي بيشكل الحاضر؟ يعني بيأثر عليه إزاي؟ ممكن الباست يخلينا نعمل قرارات أحسن في البريزنت، يعني we can make better decisions in the present better than the decisions made in the past. يبقى أحسن من decisions اللي اتخذت في الباست فنغيرها أو نعمل أحسن منها. Work in pairs to put the events in order from the first one to the most recent 7. What happened first؟ هنا ترتيب الحاجات دي بيعتمد ان احنا نكون عارفين history اكتر او عندنا معلومات اكتر، فانا هساعدكم نقول الترتيب مع بعض. اول حاجة حصلت هي development and the spread of agriculture، اللي هو تطوير وانتشار الزراعة. تاني حاجة كانت construction of the pyramid of Giza in Egypt، بناء أهرامات الجيزة في مصر. تالت حاجة start of regular trade between Europe and the Americas، اللي هي بداية التجارة المنتظمة بين أوروبا والأمريكتين. بعد كده invention of the microscope and the telescope، تم اختراع الميكروسكوب والتلسكوب وفادونا جدا في العلم. بعد كده discovery of electricity's applications، اللي هي اكتشاف الأجهزة الكهربائية اللي بتشتغل بالكهرباء. بعد كده founding of the United Nations to preserve peace after the Second World War، بعد ما الحرب العالمية الثانية حصلت تم تأسيس الأمم المتحدة علشان تحافظ على السلام. آخر حاجة معايا first exploration of space، اللي هو أول استكشاف للفضاء. عندي هنا discover vocabulary historical events. يلا نروح لpage 114 ونشوف مع بعض. historical events عندي construction يعني بناء، development يعني تطور أو تطوير، discovery اكتشاف، exploration استكشاف، founding تأسيس، invention اختراع، peace اللي هو السلام، spread ينتشر أو انتشار، trade يتاجر أو تجارة، war اللي هي الحرب. complete the sentences with the correct words. ده طبعا صورة تاج محل اللي هو موجود في الهند. The Taj Mahal is a beautiful white building in India. It took 16 years.
ايه اللي خد منهم وقت 16 سنة عشان يحصل؟ It's construction، يعني البنى بتاعه قعد 16 سنة. Number 2, Jan Evangelista Porkanji made the important that everybody's fingerprints are different in 1823. عمل ايه؟ بيقول ان بصمات الاصابع بتاعت كل واحد مختلفة عن التاني. He made the important discovery، ده اكتشاف بالنسبة له، يعني الحاجة دي كانت موجودة بس محدش يعرف عنها حاجة. Number 3, in the Middle Ages, the Italians had an exchange of metal and oil for paper from Egypt. بدلوا مع بعض حاجات، يبقى دي كده trade exchange. Number 4, the first moon landing was in 1969. What will the future of space be? احنا قلنا space معاها exploration، استكشاف الفضاء. الفضاء موجود بس بنستكشفه ونشوف اللي موجود فيه. Number 5, millions of people died of the flu in 1918. The disease very fast. طالما المرض ده قتل ناس كتيرة جدا، موت ناس كتيرة جدا، يبقى انتشر بسرعة. Spread very fast. Number 6, before the of more complex forms of wheeled transportation and roads, people used to walk and ride horses on bats. قبل ما يتم ايه لأشكال المواصلات اللي هي بالعجل والطرق، الناس كانت متعودة تركب الحصان بتمشي بيه في الممرات. فقبل ايه؟ before the development. Number 7, countries sometimes go to when they fight over land, religion and resources like oil and water. لما البلاد بتتخانق مع بعض على أرض أو على الدين أو على مصادر طبيعية زي البترول والمية، بيعملوا ايه؟ they go to war. Number 8, since it's in 1946, UNICEF has helped millions of children worldwide. UNICEF دي اللي هي مؤسسة أو منظمة، فدي عملنا فيها إيه؟ since its founding، يبقى من ساعة التأسيس بتاعها. Number 9, Robert Noyce was an electrical engineer whose most famous was the microchip. هو اللي عمل المايكروتشيب، طالما هو اللي عمله يبقى invention. Number 10, there is fighting among many countries but some people believe world is possible. الناس مصدقة ومعتقدة إن world peace اللي هو السلام العالمي ممكن يحصل. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة، واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها Unit 2. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2. النهاردة بنكمل في Unit 2. هنا عندي Reading Strategy, Distinguishing Fiction and Non-Fiction. Fiction يعني حاجة خيالية مش حقيقية. Non-fiction يعني حقيقية. Fiction and non-fiction texts are written for different reasons and in different styles. بيتكتبوا بطرق مختلفة والأسباب مختلفة. Fiction is about imaginary characters or events. It's written to express the author's creative style and put readers in an imaginary world. Fiction بيتكلم عن شخصيات وأحداث خيالية، وبيتكتب علشان يعبر عن قد إيه الكاتب ده مبدع في الستايل بتاعه، وعلشان يخلي اللي بيقرأ يعيش في عالم خيالي. طيب non-fiction بقى. Non-fiction presents facts and opinions about real people and events. It's written to inform readers, present evidence, or express a personal opinion of real situations. Non-fiction بيقدم لنا حقائق وآراء عن ناس حقيقية وأحداث حقيقية. بيتكتب علشان يعرف القراء حاجات ويقدم لهم دليل عن حاجات أو يعبر عن رأي شخصي أو موقف حقيقي حصل. Number 1, study the reading strategy, then look at texts A and B on page 17. Which do you think is fiction and which do you think is non-fiction and why? يلا نقرأ التكست مع بعض ونشوف. هنا التكست A, The Iceman Mystery, لغز الأيسمان. When in 1991 walkers found a man's body on Mount Semillon in Austria, they guessed it was a mountaineer who had died recently. في ناس في 1991 كانوا ماشيين عند الجبل اللي هو اسمه ماونت سيميلون في أستراليا، فلقوا جثة وخمنوا ساعتها إن ده ممكن يكون حد من الناس اللي بتتسلق الجبال ولسه ميت قريب. However, experts found that the mummified remains were more than 5,300 years old and almost perfectly preserved by the ice.
الخبراء لما جم وشافوا الحاجات المتحنطة، البقايا المتحنطة، لقوا إن دي عمرها أكتر من 5300 سنة، واللي حافظ عليها لحد دلوقتي هو التلج. They gave this man the nickname Otzi the Iceman, and they carefully used the latest scientific techniques to find out about his life and his violent death. أطلقوا اسم على الراجل اللي لقوه ده، سموه Otzi the Iceman، وبعناية جدا استخدموا أحدث التقنيات العلمية علشان يعرفوا أكتر عن حياته وطريقة موته العنيفة اللي مات بيها. ادي الجسم قدامنا ومحفوظ في التلج. Origin and appearance هيتكلم عن أصله والمظهر اللي هو الشكل الخارجي بتاعه. Otzi the Iceman was 1.59 meters tall, 46 years old, and had brown eyes. Substances from plants on his clothes indicated that he had been in the valley below the mountain before he died. لما بدأوا يفحصوا الجثة أكتر قالوا إن هو كان طوله 1.59 متر وعنده 46 سنة وعنده عينين بني. المواد اللي كانت موجودة على هدومه من النباتات بتشير إلى إنه كان موجود في الفالي اللي هو الوادي تحت الجبل قبل ما يطلع على الجبل ويموت. Possessions and way of life، الممتلكات اللي معاه وطريقة حياته كانت عاملة ازاي. His stone knife, arrows and clothes revealed that the man was a hunter. السكينة اللي كانت معاه سكينة من الحجر، والأسهم اللي معاه وهدومه بتقول إن هو صياد. He was probably very skilled as one of the animals he ate, an ibex is shy and difficult to hunt. بيقولوا تقريبا كمان كان ماهر جدا، يعني عنده مهارة في الصيد، لأن حيوان من اللي اصطادهم وكلهم كان الآيبكس، وده حيوان خجول وصعب ان احنا نصطاده. الآيبكس ده اللي هو التيس، لو دورتوا على النت على صورته هتلاقوها. He was also carrying a beautifully made bronze axe، وكمان كان معاه axe اللي هو الفأس معمول بطريقة حلوة قوي ومعمول من البرونز. Axes like this were rare, so it was probably quite valuable. الفؤوس اللي بتكون زي كده بتبقى نادرة جدا، وتقريبا كمان كان قيم قوي. Physical condition، هنتكلم عن الحالة الجسدية. From bacteria in his body, scientists know that Otzi the Iceman probably had a bad stomach, but he was carrying antiseptic fungus from trees. البكتيريا اللي لقوها في جسمه خلت العلماء يعرفوا ان أوتزي ده كان تقريبا عنده ألم في معدته، أو معدته كانت تعبانة، فكان دايما معاه مطهر. فانجس ده اللي هو الفطر اللي هو شبه المشروم، وكان عامل منه مطهر. He also had 60 tattoos, possibly a form of medical treatment because they were near bone joints. كمان كان عنده في جسمه 60 تاتو عاملهم في الأماكن اللي هي عند المفاصل، اللي هي عند الركبة مثلا أو عند الكوع أو عند الإيد، دي كلها مفاصل، فهو كان عاملها في الحتة دي، فقالوا يمكن يكون ده نوع من أنواع العلاج الطبي. Injuries and death، الإصابات اللي حصلت له وموته. Scientists believe that an arrow wound on his shoulder probably caused the man's death. بيقولوا تقريبا الجرح بتاع السهم اللي في كتفه هو ده اللي سبب موته. They think that the arrow was shot from 30 meters away. وبيقولوا إن السهم ده تم إطلاقه على بعد 30 متر. His hands also had deep cuts in them. كمان إيده كان فيها جروح عميقة. Perhaps there was a violent fight before the arrow attack. ده بيقول إن يمكن يكون كان في حرب أو في خناقة جامدة جدا قبل ما يتحدف بالسهم. Was Otzi the Iceman trying to escape? In any case, after he died, snow covered him very quickly. هل هو كان بيحاول يهرب؟ مش عارفين. على أي حال هو بعد ما مات التلج غطاه بسرعة. Text B هنا The Last Hunter. Looking down, the hunter saw that blood was dripping slowly but constantly from his hand onto the fresh snow. He had defended his village bravely from the attackers, but his hand was badly wounded from the fight. بيقول هنا إن الهانتر بص لقى إن الدم نازل منه على التلج اللي قدامه، نازل بالراحة وباستمرار، يعني نازل ببطء بس باستمرار عمال ينزل، وهو
دافع عن القرية بتاعته بشجاعة من المهاجمين، بس طبعا إيده اتعورت أو اتجرحت جدا. He had killed a warrior chieftain and had taken his axe, but in the end there were too many enemies and he had escaped up the mountain path. بيقول إن هو قتل رئيس قبيلة محارب وخد الفأس بتاعه، بس في الآخر كان في أعداء كتيرة جدا وهو حاول يهرب على الجبل. Cold and hungry, he was feeling weak. The hunter hadn't hunted or eaten well in days because of his injuries. So when he saw berries on the ground, he ate them greedily. بيقول هنا كان بردان وجعان وكان حاسس إن هو ضعيف جدا لأنه بقاله فترة مش بياكل ولا بيصطاد، فده طبعا بسبب إصابته. لما لقى البيريز اللي هو التوت موجود على الأرض كله بسرعة بنهم. As he stood again he heard voices. There were 3, maybe 4 men and they were very close. لما قام بعد الأكل سمع أصوات، تقريبا كان في 3 أو 4 رجالة وكانوا قريبين جدا منه. As he was running from them he felt a terrible pain in his shoulder and his tall tired body fell heavily next to the river. وهو بيهرب وبيجري منهم حس بألم فظيع في كتفه، فجسمه الطويل التعبان ده وقع بتقله كله جنب river. With the last of his strength he tried to throw the axe into the fast moving water. بآخر قوته الموجودة عنده حاول إن هو يحدف الفأس ده في المية اللي بتجري في النهر. They may take my life he thought but they will never take this. ياخدوا حياتي بس مش هيقدروا ياخدوا مني ده. بعد ما قرينا بقى which text is fiction and which text is non-fiction. احنا قلنا ان الفاكشن هو الخيالي والنون-fiction اللي هو الحقيقي. فتكست A هو اللي هيبقى non-fiction حقيقي، وتكست B هيبقى هو الفاكشن اللي هو خيالي. Which text do you think will give information about 1 to 6? Write A, B or both. Number 1. Where and when the man's body was found. المكان اللي لقوا فيه والوقت اللي لقوا فيه جسم الراجل ده. تكست A ولا B ولا both. عرفناها في A ولا B ولا both. عرفناها في A. طيب number 2 the man's final meal. آخر وجبة كلها عرفناها فين؟ both. هنا قال كل ibex وهنا قال أكل التوت اللي هو البيريز. number 3 scientific techniques for analyzing the man's body. دي كانت في أنهي تكست؟ كانت في A. the man's enemies الأعداء بتوعه. B. number 5 facts and theories about the man's injuries اللي هي الحقائق والنظريات عن إصاباته كانت في تكست A. number 6 what the man thought heard and saw. سمع إيه وشاف إيه أو فكر في إيه كان letter B. read the texts again and compare them. Are the sentences 1 to 4 true or false? Give evidence to explain your answers. Number 1 the last hunter uses historical information from the Iceman mystery. Last hunter بيستخدم historical information من Iceman mystery. دي true ولا false؟ هتبقى true. Number 2 the author of the Iceman uses information from the last hunter. طيب اللي كتب بقى Iceman mystery بيستخدم الانفورميشن بتاعته من last hunter؟ No, false. From scientific techniques. Number 3 the author of the Iceman mystery is sure about all of the facts. اللي كتب Iceman mystery متأكد من كل الحقائق اللي قالها. هتبقى false. ونقول هنا the author uses words like probably, possibly, and perhaps to show that he or she is not sure about all the facts. Number 4 all of the historical details in the last hunter are correct. كل التفاصيل التاريخية اللي في last hunter حقيقية. ده صح ولا غلط؟ هنا برضو false. The last hunter says, for example, he had defended his village bravely from the attackers. And he had killed a warrior chieftain and had taken his axe. But the factual Iceman mystery only says, perhaps there was a violent fight. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها Unit 2. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة مكملين في Unit 2. هنا عندي Discover Vocabulary Adverbs of Manner. Adverbs of Manner اللي هي بتعرفني الverb حصل ازاي. يعني أقول The man walked slowly. How did the man walk? He walked slowly. يبقى slowly هنا بتوصف الverb نفسه اللي هو walked.
تعالوا نشوف هنا الأسئلة ونرجع تاني لنمبر 6. Adverbs of manner. عندي badly, beautifully, bravely, carefully, greedily, heavily, quickly and slowly. طبعا دول كانوا من غير ال ly، يعني bad, beautiful, brave, careful, greedy آخرها y شلناها حطينا I، heavy آخرها y شلناها حطينا I، quick and slow. المطلوب مننا هنا يا إما هنحط adverb يا إما هنحط adjective في كل pair من دول. قلنا ال adverb describes a verb وال adjective describes a noun. Complete the sentence in each pair with the correct adjective or adverb. Number 1, letter A. It was a lovely old bus, but it was very. إحنا هنوصف هنا it اللي هو البس. It was very slow. Letter B. Hurry up. Why are you walking so slowly? Walking slowly. Number 2. A. Have a great trip. Drive. يلا سوق إيه؟ إزاي؟ Carefully. Letter B. B. You might break it. Be careful. Number 3. A. He's very and selfish. أناني وإيه؟ He's very greedy. B. He ate the candy. How did he eat the candy? Greedily. Number 4. A. I can't carry this bag. It's really هنتكلم عن الباج. It's really heavy. Letter B. He fell. How did he fall? Onto the sidewalk. He fell heavily. Number 5A. That was very of you. That was very brave of you. Letter B. The men defended themselves bravely. Number 6A. She left the room. مشيت من الأوضة quickly. Letter B. Can we have a chat? Quick chat. Number 7A. I speak French very badly. Letter B. I think it's a really bad idea. بوصف هنا idea. Number 8A. They wrapped the gift. How did they wrap the gift? Beautifully. Letter B. There was a sunset today. A beautiful sunset today. Number 6. Add adverbs to sentences 1 to 5 to make them more detailed or dramatic. هنجيب adverbs من عندنا ونزودها هنا. Number 1. The hunter tried to escape from the attackers. ممكن نقول The hunter tried to escape hastily from the attackers. Number 2. The arrow killed him. نزود عليها adverb. The arrow killed him quickly. Number 3. The attackers laughed. How did they laugh? The attackers laughed cruelly. Number 4. They looked for the axe. They looked for the axe carefully. Number 5. The next morning, the hunter was covered with snow. The next morning, the hunter was completely covered with snow. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة، واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها Unit 2. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2، والنهاردة مكملين في Unit 2. What is a turning point in history? Turning point يعني نقطة تحول بتغير حياة شخص أو حياة شعب بحاله. Number 1. Read the articles and answer the questions. Number 1. What adjectives can you think of to describe the people in the articles? Number 2. How did their actions represent turning points? تعالوا نقرأ مع بعض ونشوف. Turning points. The Rosa Parks story. In the 1950s, when Rosa Parks was living in Alabama in the US, black and white people didn't used to go to the same schools and sat in different areas in cafes, buses and trains. في الخمسينات لما روزا باركس كانت عايشة في ألاباما في اليو اس، black and white people ما كانوش متعودين إن هم يروحوا نفس المدرسة. كان في مدارس مختلفة للبلاك لوحدهم والوايت لوحدهم، وكانوا بيقعدوا في أماكن مختلفة في الكافيه وفي الباص والترين. When a bus was full, drivers used to ask black people to give their seats to white people. لما كان الباص بيبقى مليان، الدرايفرز اللي هم السواقين كانوا بيطلبوا من البلاك بيبل إن هم يقوموا من على الكرسي بتاعهم ويدوه لحد من الوايت بيبل. Rosa Parks traveled by bus, and when she was coming home from work one day, the driver asked her to give up her seat. روزا باركس كان بتتحرك بالباص علشان هي بتشتغل في مكان أبعد شوية،
وفي يوم وهي راجعة من الشغل السواق قال لها ادي الكرسي بتاعك لحد من الوايت people. She refused because she had worked hard all day. هي رفضت لأن هي كانت شغالة طول اليوم. In interviews, Rosa later said that on that day she wasn't simply tired, she was tired of giving in. بتقول في المقابلات اللي حصلت معاها بعد كده إن هي ما كانتش تعبانة عادي في اليوم ده، هي كانت تعبانة من فكرة الاستسلام، خلاص بقى زهقت من كده. She was arrested for her refusal, and after this, the black people in her town didn't take the buses for 13 months. This peaceful protest was one of the first events in the American civil rights movement, and eventually the laws changed. هنا بيقول إن تم القبض عليها علشان هي رفضت. بعد كده كل البلاك بيبل اللي في المدينة اللي هي كانت عايشة فيها ما ركبوش الباص لمدة 13 شهر، يعني محتاجين على اللي حصل، يعني مش راضيين باللي حصل. الحركة اللي عملوها دي اللي هو الاحتجاج السلمي، يعني من غير أي قلق، ده كان واحد من أول الأحداث اللي عملت حركة الحقوق المدنية في أمريكا. وفي الآخر القوانين اتغيرت لصالح البلاك بيبل، فخلاص ما بقاش فيه فرق بين الاتنين. تاني حاجة عندنا Gothenburg changes the world. Imagine a world in which 95% of people cannot read. Johannes Gutenberg lived in this world at a time when there were very few books because people had to write and copy them by hand. تخيل عالم فيه 95% من الناس ما بيعرفوش يقروا. يوهانس جوتنبرج اللي قدامنا ده عاش في العالم ده في وقت كانت الكتب اللي موجودة قليلة جدا بسبب ان الناس كان لازم تكتبها وتنسخها بإيديها. Ordinary people didn't used to read because they had no access to books. الناس العادية ما كانتش متعودة تقرأ لأن هي ما كانش ليها إمكانية الوصول للكتب. To make the situation worse, people used to write most books in Latin, the language of the rich and powerful. الناس كانت متعودة تكتب الكتب دي باللغة اللاتينية اللي هي لغة الناس الأغنياء والقوية اللي هي عندها سلطة في المكان. Then in 1443, Gutenberg invented a machine that could produce many copies of a book quickly and cheaply. في 1443 جوتنبرج اخترع آلة بتقدر تنتج نسخ كتيرة من الكتاب بسرعة وأرخص. Within a few years, books, posters and papers were printed in many languages. في خلال كام سنة قليلة الكتب والبوسترات والورق بقى يطبع بلغات كتيرة. The fact that people could learn and share information led to rapid progress in science, culture and education. الفكرة إن الناس قدرت تتعلم وتشارك المعلومات مع بعض ده خلى يكون في نجاح وتقدم في العلوم والثقافة والتعليم. This 15th century invention changed the world in the same way that the internet changed it again 500 years later. الطريقة اللي الاختراع ده غير بيها القرن ال15 هي نفس الطريقة اللي الانترنت غير بيها العالم بعد 500 سنة من الاختراع ده. كده خلصنا التو texts. تعالوا نجاوب على الأسئلة اللي فوق. What adjectives can you think of to describe the people in the articles؟ هو عايز يوصف هنا روزا باركس وعايز يوصف يوهانس جوتنبرج. لو اتكلمنا عن روزا باركس هنقول tired, brave, determined and peaceful. لو اتكلمنا عن يوهانس جوتنبرج هنقول intelligent. طيب سؤال نمبر 2 بيقول how did their actions represent turning points؟ تعالوا نشوف هما ازاي عملوا نقطة تحول بسبب أفعالهم دي. بالنسبة لروزا باركس it was one of the first times a black person protested against the rules, which led to the civil rights movement. Johannes Gutenberg, his invention of the printing press enabled more people to learn and share information, which led to progress in science, culture, and education. التو texts دول بيتكلموا هنا عن الجرامر اللي هو talking about past habits and situations. Use to expresses past habits or states that don't happen now. لما نلاقي كلمة used to وراها infinitive معناها إن كنا متعودين نعمل الحاجة دي زمان ودلوقتي ما بقتش تحصل. Didn't use to expresses current habits or states that didn't happen in the past.
didn't used to plus infinitive برضو معناها إن الحاجة دي ما كانتش بتحصل زمان بس بتحصل دلوقتي. Number 2 هنا find examples of used to and didn't used to in the articles above to match the sentences below. هنا عندي number 1 people never went to the same schools. عايزين نجيب نفس الإكزامبل بس في used to أو didn't used to من فوق. People never went to the same schools لما قلنا هنا عند روزا باركس. People didn't used to go to the same schools. هنا استخدمنا didn't used to. Number 2 drivers often asked black people to move. هنا عندي drivers used to ask black people to give their seats to white people. Number 3 people didn't usually read. في الجزء بتاع Gothenburg people didn't use to read because they had no access to books. People wrote most books in Latin. يبقى هنا people used to write most books in Latin. Talking about past habits and situations. Used to expresses past habits or states that don't happen now زي ما قلنا. Boys and girls used to go to different schools. زمان كان الولاد والبنات بيروحوا مدارس مختلفة. Did you used to have long hair? Yes, I did. هل أنت كنت متعود يبقى عندك شعر طويل؟ أيوة. دي كده state يعني حالة في الباست بعبر عنها. Didn't used to expresses current habits or states that didn't happen in the past. بتعبر عن عادات أو حالات حالية دلوقتي ما كانتش بتحصل في الباست. People didn't use to drink bottled water. الناس ما كانتش متعودة تشرب مية في أزايز. طب معنى الجملة إن دلوقتي الناس بتشرب المية كده. الفورم بتاع affirmative و negative I, you, he, she, it, we, they كلهم بياخدوا used to و didn't used to plus infinitive. She used to live here. They didn't used to understand مثلا. لو هعمل questions اللي هي بshort answers ببدأ بدid وبعدين بجيب السبجكت اللي هو you, they, we أو اسم أي حد. Used to live here يبقى Did you used to live here? Yes, I did or no, I didn't. هنا بيقول we pronounce used to as used to زي ما هي مكتوبة between slashes ده النطق بتاعها. Used to. Used to. I used to go to bed at 8 o'clock. ما تقولوش I used to عشان دي كده غلط. I used to على بعضها. Number 1. Complete the sentences about the past many years ago using used to, didn't use to, or did use to, and the verbs below. Buy, have, think, travel, wear, write. طب أنا هعرف منين أستخدم used to ولا didn't used to على حسب معنى الجملة ونقدر نقارن بين دلوقتي والpast. طبعا did used to مع الquestion. Number 1. People phones. هل كل الناس زمان كان عندها phones؟ لا طبعا. يبقى people didn't used to have phones. طبعا لازم نجيب الverb infinitive بعد to. Number 2. People letters by hand اللي هي الجوابات. كانوا بيكتبوا الجوابات بإيديهم كانوا متعودين على كده. يبقى people used to write letters by hand. Number 3. Women in many countries pants. الستات في بلاد كتيرة ما كانوش بيلبسوا بناطيل ما كانوش متعودين على كده. يبقى didn't use to wear. Number 4 هنا عندي space يبقى ده question. People to a lot of different countries. No, they. يبقى did people used to travel to a lot of different countries? No, they didn't. Number 5 people the earth was flat. زمان كانوا بيفتكروا إن الأرض مسطحة يعني هي طريق واحد على طول مش مدورة زي ما احنا عارفين دلوقتي في الساينس وبندرس الحاجات دي. فهنا people used to think. Number 6 برضو space تاني يبقى ده question. يبقى did people things with money. هنا عندي money يبقى verb يمشي معاها buy. Did people used to buy things with money? Yes, they did. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة. ذاكروا الجرامر كويس جدا واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها Unit 2. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة بنكمل في Unit 2. هنا الجرامر التاني عندي telling stories about the past. هنتكلم عن حاجات حصلت في الباست بكل أشكاله بقى.
We use the simple past, past continuous, and past perfect to relate main and background events in stories about the past. We use the simple past to describe the main events of a story. لو أنا هحكي قصة بستخدم ال simple past اللي هو verb plus ed أو التصريف التاني للverb بيكون شكل مختلف خالص زي see saw أو go went. هنا عندي بنستخدمه علشان نقول الأحداث الأساسية في story. Giorgio Armani studied medicine in his 20s. Later, in the 1960s, he became a fashion designer. عندي حد هنا درس الطب بعد كده بقى fashion designer فهنا عندي main events عمل حاجة بعدين عمل حاجة تانية ممكن نكمل بحاجة تالتة فدي main events اللي عندنا. We use the past continuous اللي هو بيتكون من was or were plus verb plus ing to give background information about events that happened at the same time as one or more of the main events. في عندنا حاجات بتكون بتحصل في نفس الوقت اللي حصل فيه action تاني فده بيكون background event. Marie Curie received her second Nobel Prize in 1911 while she was working at Sorbonne University. وهي بتشتغل في جامعة سوربون هي استلمت جايزة نوبل. يبقى كان في هنا background event اللي هو شغلها في الجامعة وفي الوقت ده خدت الجايزة. We use the past perfect اللي هو had plus pp to give information about background events that happened before main events. هنا بيكون عندي action حصل قبل المين event فده بنحطه في past perfect. When Mozart died in 1791, he had written more than 600 pieces of music. He was only 35 years old. موتزارت ده طبعا مؤلف موسيقي مشهور جدا مات في 1791. بعد ما مات كان كاتب أكتر من 600 مقطوعة موسيقية يعني هو عمل الحاجة دي الأول وبعدين مات فعشان الأكشن ده حصل قبل الموت يبقى had written. Tip هنا we use when or while to introduce a background activity or to show that two background activities happened at the same time. بنستخدم when أو while علشان نقدم ال background activity اللي حصل في ال background أو علشان نقول إن two actions حصلوا في نفس الوقت زمان. I met Anna when or while I was traveling in the US. While or when I was cooking, Alex was working. ممكن تيجي في الأول ممكن تيجي في النص. We use when not while to introduce a main event. لو أنا بقى هتكلم عن main event حصل في الباست مش هستخدم while هستخدم when بس. When I met Anna I was traveling in the US. المين event عندي هنا إن أنا قابلت أنا. When we met I had been in the US for 6 months. لما اتقابلنا أنا كنت في اليو اس بقالي 6 شهور فبرضو المهم عندي إن احنا اتقابلنا. تعالوا نطبق اللي احنا قلناه ده على exercise صغير في الكتاب. Match the examples 1 to 3 with A to C. Number 1 هنا she had worked hard all day. تفتكروا الجملة دي بتعبر عن ايه بالظبط؟ An action in progress at a past time يعني action حصل في الباست بس خد وقت طويل شوية ولا a completed action حصل وانتهى. Letter C an action which happened before the main event حاجة حصلت قبل المين event. هنا number 1 ده example عن an action which happened before the main event. Number 2 when she was coming home from work one day. هنا عندي بقى an action in progress at a past time ولا a completed action حصل وانتهى ولا كان في الباست واخد وقت شوية. طبعا هنا هنقول an action in progress at a past time علشان هنا when she was coming home from work one day وهي راجعة من الشغل في يوم ايه اللي حصل فهيحصل action تاني. Number 3 the driver asked her to give up her seat. لما طلب منها ان هي تدي الكرسي بتاعها لحد ده كده هو طلب خلاص asked يبقى a completed action. نحل exercise تاني مع بعض. Complete the article using the correct form of the verbs in parentheses, the simple past, past continuous, or past perfect. The race to the North and South Poles. In January 1911, Norwegian explorer Roald Amundsen and his team start a journey from a camp in Antarctica.
هنا عندي أول verb start، يبقى هنا simple past، هو action حصل وانتهى خلاص وبياخد وقت قصير، يبقى started. 8 men with 86 dogs tried to become the first people to reach the South Pole. هنا بيحكي لي عن background event، يبقى were trying. Amundsen and his team leave Norway by boat in June 1910. طبعا هنا 1910 حصلت قبل 1911، فده كده action حصل قبل التاني، يبقى had left. For the first month of the journey, Amundsen's team not know they were heading for the South Pole. Didn't know. They thought they traveled towards the North Pole because Amundsen wanted to be the first person to get there. يبقى they thought they were traveling، وهنا عندي because Amundsen wanted to be، ونكمل. In fact, Amundsen changed his plans when American explorer Robert Peary claimed he reached the North Pole in April 1909. هنا برضو حدث قبل حدث تاني. فعندي هنا in fact Amundsen had changed وبعدين had reached. Number 9 هنا bad weather stopped the team's first attempt and just 5 men and 52 dogs set out on the second attempt. هنا عندي stop مش بياخد برضو وقت، يبقى bad weather stopped، بنعمل هنا double PED. They arrive at the South Pole on Friday, December 14th, 1911. هنا عندي they arrived. While all this happened, British explorer Robert Scott led a team to the South Pole too. While all this عندي هنا while يبقى was happening. British explorer Robert Scott was leading، يبقى two actions كانوا بيحصلوا مع بعض في الباست. Scott's team reached it on January 17th, 1912 only to find that Amundsen's team arrived there first. هنا عندي Scott's team هتبقى reached only to find that Amundsen's team، طبعا هو اكتشف ان هم عملوا ايه؟ had arrived. ليه هنا had arrived؟ عشان verb حصل قبل verb تاني. Scott and his team all die on their journey home. All died. Number 7 هنا look at the picture of the 1969 moon landing. Match answers A to H with questions 1 to 8. Then take turns telling the story of the moon landing using the simple past, past continuous and past perfect. احنا هنوصل وانتوا تفكروا في الستوري. Number 1 when did Apollo 11 leave Earth؟ هنا بيسأل عن وقت. نفكر مع بعض كده نشوف الاختيارات عندي من A ل H. Took samples and did experiments approximately 530 million. Nobody had landed on the moon before. Neil Armstrong and Edwin Aldrin. About 6 months. July 16th, 1969. Nearly 200 hours waiting in orbit over the moon. Number 1 هتبقى July 16th, 1969. Number 2 how long had the astronauts trained؟ هتبقى هنا about 6 months. Number 3 who landed on the moon؟ هنا بيسأل عن حد، يبقى عندي Neil Armstrong and Edwin Aldrin. Number 4 how many TV viewers were watching؟ بيسأل عن عدد ناس، يبقى number 4 عندي approximately 530 million. بعد كده number 5 what did they do on the moon؟ عملوا ايه وهم على القمر فوق؟ took samples and did experiments. Letter A. Number 6 what was the third astronaut doing؟ كان بيعمل ايه تالت واحد معاهم؟ waiting in orbit over the moon. Number 7 how long did they stay in space؟ قعدوا قد ايه فوق؟ nearly 200 hours. آخر حاجة معايا why was this a turning point؟ اللي خلى ده نقطة تحول؟ nobody had landed on the moon before. محدش عمل كده قبلهم. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة، واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها يونت 2 مع بعض.
أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة هناخد آخر جزء في Unit 2. هنا عندي آخر vocabulary information sources ممكن نجيب معلوماتنا منين. Augmented Reality App. Augmented Reality App في application كده ممكن تدخل عليه وتكتب اسم المكان اللي انت عاوز تشوفه فبيوريهولك كأن انت موجود فيه بالظبط. Biography. Biography يعني سيرة شخصية، يعني حد كاتبها عن حد. غير autobiography اللي هو سيرة ذاتية إن أنا بكتب قصة حياتي بنفسي. brochure. brochure اللي هو كتيب زي نشرة أو كتيب فيه معلومات عن حاجة معينة. census. census يعني اللي هو إحصاء رسمي للسكان. guide. guide يعني يرشد. interview يعني مقابلة. monument. monument اللي هو نصب تذكاري. plaque. plaque يعني صحيفة معدنية بيكون مكتوب عليها حاجة. statistics. statistics يعني إحصائيات برضو بنعد حاجة. statue. statue يعني تمثال. tour. tour يعني جولة. Number 4. Match the sentence halves 1 to 7 with A to G. Which sentences are true for you? هنا عندي number 1. There are a lot of plaques on. بيكون موجود plaques فين؟ The walls of buildings in my city. Number 2. Augmented reality apps are fun, but I've never used one for learning history. بيستخدموه أكتر علشان يعرفوا حاجات في التاريخ فيكتبوا مكان مثلا ويبقوا عايزين يعرفوا هو كان عامل ازاي في سنة معينة وبيوريهم المكان كأنهم كانوا موجودين فيه بالظبط. Number 3. There are a lot of statues and monuments on the streets of our capital city. Number 4. I prefer a real guide to an online guide. هتبقى when I'm on a city or museum tour. Number 5. I enjoy reading biographies of famous people. Number 6. Asking local people about history is more exciting than studying censuses and statistics. Number 7. I sometimes pick up brochures in tourist offices but I don't always read them. كده خلصنا Unit 2. استنوني في حلقة جديدة نبدأ فيها Unit 3. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة هنبدأ في Unit 3. هنا عندي talking about languages. accent. accent اللي هي اللهجة، طريقة نطقك للغة نفسها. alphabet اللي هي الحروف الأبجدية بتاعة الإنجليش. bilingual. bilingual يعني بيتكلم لغتين. dialect. dialect يعني لكنة أو لهجة برضو، اللهجة المحلية يعني بتاعة بلد معينة، بيكون مثلا بيتكلم عن معنى كلمة معينة وتقبلها في البلد دي، أو بتكون لغة متفرعة من اللغة الأم، يعني مثلا الإنجليش في كذا dialect على حسب المنطقة اللي انت عايش فيها. fluently يعني بطلاقة، بيتكلم بطلاقة. ideogram اللي هو بيبقى عبارة عن رمز زي اللغة الصينية مثلا، بيكون الرمز اللي فيها ده يا إما بيعبر عن كلمة أو جملة قصيرة. interpreter اللي هو المترجم الشفوي. multilingual يعني بيتكلم لغات كتيرة. native speaker يعني متحدث أصلي للغة، يعني من ساعة ما اتولد هو بيتكلم اللغة دي. translator اللي هو مترجم بس مترجم على الورق. Number 1. Complete the sentences with the correct form of the words. If you speak a language, you speak it freely and easily. يبقى if you speak a language fluently. Number 2. If you learn a language from birth, you become a native speaker of that language. Number 3. Lucas he speaks English, Spanish, Arabic and French really well. بيتكلم كل دول يبقى multilingual. 4. A works with written words of different languages in books and articles. أهو a translator هو اللي بيشتغل مع الكلام المكتوب من لغات مختلفة. 5. A person often indicates which part of the world he or she comes from. Number 5 هتبقى هنا accent يعني طريقة نطقه للكلام بتقول هو جاي منين. Number 6. Bella's she speaks Italian and Swedish really well. Bella's bilingual. Number 7. The English alphabet has 26 letters. Number 8. English has different, for example, British English, Scottish English, and American English. English has different dialects.
Number 9, Anne works with the spoken words of different languages at meetings. أهو لما بيكون في اجتماعات بيبقى interpreter. Number 10, Anne is a symbol that has meaning in the same way as words and phrases. يبقى an ideogram. Words that are nouns and verbs. في كلمات عندي بتبقى nouns و verbs. Fidget, high five, laugh, scream, shout, shrug, stare. Fidget يعني يتحرك في مكانه كتير. high five اللي هي بنديها لبعض لما نعمل حاجة كويسة، بنسلم على بعض وإيدينا لفوق. laugh يعني يضحك. scream يصرخ. shout اللي هي يزعق. shrug يعني مش عارف حاجة فبيرفع كتافه كده إن هو مش عارف. stare اللي هي يبص لحاجة وقت طويل. Which word fits both sentences? Change the form of the verb if necessary. Number 1, the situation was very funny. We all had a good laugh about it. هنا good laugh هنا laugh noun. It's not funny. Why are you? هنا عندي are يبقى verb. Why are you laughing? Number 2, sit still. You're such a fidget. أنت شخص بيتحرك كتير أوي، كثير الحركة. Sit still. Don't fidget. ما تتحركش. Number 3, he gave a as if to say I don't know and I don't care. عمل إيه عشان يقول إن هو مش مهتم وما يعرفش؟ He gave a shrug. يبقى shrug هنا noun، لو رفع كتفه عشان يقول مش عارف. Instead of answering my question, his shoulders and walked away. رفع كتافه ومشي. He shrugged. هنزود لها G يبقى double G E D. 4, I heard a loud. I heard a loud إيه؟ I heard a loud shout. Be quiet, don't shout. الاتنين verb و noun زي بعض. 5 هنا, he has bright blue eyes and his is very powerful. His stare, نظرته, is very powerful. I feel really uncomfortable if someone stares at me. لو حد يبص لي وقت طويل مش بحس إن أنا مرتاح. I don't like people looking at me like that. Number 6, there was a terrible from a frightened person inside the castle. There was a terrible scream. You so loudly, it's only a little spider. ممكن نقول 3 حاجات. You screamed, you are screaming, أو you were screaming. 7, good job, give me a high five. Do you and your friends high five each other if something good happens? برضو هنا high five جاية verb من غير أي إضافات. Conversation and communication. ازاي نتواصل ونتكلم مع بعض. عندي هنا explain يعني يشرح. focus on بيركز. gesture اللي هي حركات بالإيد أو بالوش. ignore اللي هي يتجاهل. interrupt يعني يقاطع حد في الكلام. join ينضم لحاجة. message رسالة. patient صبور. polite مؤدب. react يعني يرد على حاجة أو يتصرف تجاه حاجة. understand يعني يفهم. Number 4, match the sentence halves 1 to 7 with A to G. Number 1, every time I started speaking, he interrupted me. Number 2, I wanted to join the conversation, but I was too polite to interrupt. Number 3, they won't understand until you explain exactly what happened. Number 4, if I get a message when I am talking to someone, I ignore it. Number 5, I wanted to react immediately to what she was saying, but I was patient and let her finish. Number 6, he didn't say much, but his gestures expressed how he felt. اللي هي حركات جسمه أو تعبيرات وشه قالت هو حاسس بإيه بالظبط. She wasn't focusing on what I was saying because she kept checking her phone. Number 5, complete the questions with the correct words, then answer them with your own ideas. Number 1, what face and hand do you use when you speak and why? هنا عندي gestures. إجابتكم أنتوا بنفسكم بقى، كل واحد عن نفسه. Number 2, do you check your when someone is talking to you? Do you check your messages? Number 3, do you find it easy to conversations when people are talking? Why? Why not? Join conversations. Number 4, if someone says something you don't agree with, do you react or stay quiet and why? 5, would you ever completely ignore someone who was talking to you? Why?
Number 6, what do you do if someone's trying to something to you and you don't? What do you do if someone is trying to explain something to you and you don't understand? Number 7, in what situations do you find it difficult to focus on what someone is saying? كده خلصنا vocabulary unit 3 واستنوني في حلقة جديدة ناخد فيها grammar unit 3. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2. النهاردة هنخلص Unit 3 Talking about experiences, finished and unfinished actions. We use the simple past for events and situations that started and finished at a specific time in the past. We use it to tell stories and report past events. بنستخدم السمبل باست علشان نتكلم عن مواقف وأحداث حصلت في الباست بدأت وانتهت في الباست في وقت معين وبنحكي بيها stories. She looked at me and smiled. هنا عملت حاجتين في الباست. Two actions اهو. Looked and smiled. Started and finished in the past. We often use past time expressions like at 3:30 in 1984, last week, 10 years ago, when I was a child with the simple past. دي بعض التايم expressions اللي بنستخدمها مع الباست simple. وطبعا عندنا yesterday. The course started last week. I learned some Russian when I was in Moscow. هنا عندي last week أهي keyword وعندي هنا when I was in Moscow. أي مكان بقى عادي بس when I was, when she was, كل الكلام ده بيكون في الباست. We use the present perfect simple for events and situations relevant to the past and now. في بقى بعض المواقف بتكون مرتبطة بالباست ودلوقتي كمان. We use it to give news and talk about experiences. ممكن ننقل بيها أخبار وممكن نتكلم بيها عن خبرات. He's won lots of competitions اللي هي he has won. I've taken the test. I have taken the test. Tip هنا we often use adverbs like ever, never, yet, and already, and time expressions like this week and this year with the present perfect when we give news and talk about experiences. ممكن أستخدم time expressions دي أو adverbs دي لما أكون بستخدم present perfect عشان أتكلم عن أخبار أو أتكلم عن خبرات. Have you ever won a competition? عمرك كسبت في مسابقة؟ I've never been to Mexico. عمري ما رحت المكسيك. I've already taken the test. Have you taken it yet? Has Jasmine called you this week? We also use the present perfect simple to talk about events that started in the past and continue in the present. في حاجات ممكن تبدأ في الباست وتفضل موجودة معايا لحد البريزنت فدي بستخدم لها present perfect simple. We've had this car for a long time. العربية دي عندنا بقى لها وقت كتير. عندنا من زمان ولسه عندنا لحد دلوقتي. How long have you had that dictionary? الديكشنري ده معاك بقاله قد ايه؟ يبقى كان معاك ولسه مكمل. Tip: we use how long, since and for when we talk about duration. We use since plus point in time and for plus period of time. هنا بنستخدم how long و since و for لو هتكلم عن فترة من الوقت. since بيجي وراها نقطة محددة في الوقت يعني أقول مثلا الساعة كذا أو يوم كذا وسنة كذا لكن for بيجي وراها مدة مش محددة. since مثلا بيجي وراها April 12th 12:45 1997 Monday you were 11 لكن for هيقول وراها مثلا 20 years 2 days a long time weeks 5 minutes. هنا 20 years ما قالش بدأوا من امتى. He's played golf for years. I have lived here since 2008. فهنا since وراها السنة محددة لكن هنا for وراها years مفتوحة مش عارفين من امتى. We can also use the present perfect continuous for actions currently in progress that started in the past or that have recently happened. ممكن نستخدم ال present perfect continuous اللي هو have or has been plus verb plus ing عشان نتكلم عن actions بدأت في ال past ولسه مستمر لحد دلوقتي. He has been playing golf for years. I have been living here since 2008. Lily's been waiting here for an hour or since noon. Affirmative and negative form of present perfect continuous I, you, we, they مع have been he, she, it مع has been plus verb plus ing. لو هعمل question ببدأ ب have or has بعد كده subject been ing
هجاوب yes or no مع have و haven't, has or hasn't. tip هنا we don't use the present perfect continuous when we talk about quantity. لو هتكلم عن كمية I've taken 50 pictures ده الصح بتاعها، مش هقول I've been taking 50 pictures. tip تانية we don't use the present perfect continuous with stative verbs that express likes, dislikes and other states of mind. For example, love, like, hate, want, need, understand, know, recognize, remember and believe. لو معايا أي verb من دول مش هستخدم present perfect continuous، يعني مش هجيب معايا ing. I have known Jack since 2014 هنا مش هنقول I have been knowing Jake since 2014. بعد كده choose the correct words to complete the sentences. Number 1. Hi Sam, I haven't seen you for or since ages. How are you? هنا هتبقى for. Number 2. I'm fine. I spent or have been spending time with my grandma recently. She's not very well. I have been spending. Why? What's the matter with her? She fell and broke ولا she's fallen and broken her leg a couple of weeks ago. هنا عندي ago يبقى she fell and broke. Oh no, she's okay, but she hasn't been ولا didn't go out of the house since it happened. يبقى هنا but she hasn't been. So she having visitors. She enjoyed ولا she has been enjoying? She has been enjoying having visitors. She loves talking. What have you talked ولا been talking about? What have you been talking about? She is or she has had or she had a really interesting life. هنقول هنا she has had a really interesting life. I've just known ولا I've known for a long time that she was a nurse, but I didn't know she worked ولا has been working in India before she got married. الأولى هنا هنقول I've known for a long time that she was a nurse. التانية هنقول she worked. She told ولا she has been telling me all about it. هنقول she's been telling me all about it. Cool. And I learned that she a prize in 1975 for her work with children with heart problems. She won. Amazing. Anyway, how about you? Have you ever finished all your exams? ولا have you finished all your exams yet? طبعا التانية هي اللي هتمشي أكتر، معناها خلصت امتحاناتك ولا لسه، لكن الأولى معناها عمرك خلصت امتحاناتك. مفيش سؤال بيقول كده. Yes, I have. I've been free last Friday. هنا محدد من امتى، يبقى since last Friday. Number 2, use the words in parentheses to complete the sentences with the simple past, present perfect or present perfect continuous. Sometimes more than one answer is possible. ممكن نجاوب هنا إجابتين عادي. Number 1, Danny left the house an hour ago. هنقول Danny left عشان هنا ago. Number 2, the package arrive yet. هنا ده question يبقى did the package arrive yet or has the package arrived yet. Yet تنفع مع did وتنفع مع had plus PP. How long Vicky be asleep? Should I wake her up? هنا عندي how long. How long was Vicky asleep? How long has Vicky been asleep? يمشي الاتنين. Number 4, you read that book since May. You've been reading this book since May. اللي هي you have been reading. 5, it snowed during the night. هنقول it snowed during the night. Number 6, we're going away next week and Tom already packed his suitcase. And Tom has already packed. Number 7, Ella not called since Tuesday. هنا في not يبقى hasn't called. I think about you all day. كلمة think هنا من stative verbs لو معناها يعتقد. هنا لو معناها يفكر في حاجة ممكن نقول إجابتين. I've been thinking فهنا جبت لها ing عادي، وممكن نقول I have thought. كده خلصنا unit 3. ذاكروها كويس واستنوني في حلقة جديدة نبدأ فيها unit 4.
أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة هنبدأ في Unit 4. هنا عندي photography اللي هو تصوير. Artistic photography يعني تصوير فني. Background يعني خلفية. Camera. Fashion photography اللي هو تصوير الأزياء. Foreground اللي هي الأمامية يعني الجزء الأمامي من الصورة. لو أنت مثلا اتصورت ووراك Eiffel Tower for example فهتبقى أنت الفورجراوند بتاع الصورة وآيفل تاور هيبقى هو الباك جراوند. Photojournalism اللي هو تصوير صحفي. Portrait اللي هي لوحة أو صورة فنية اللي هي بتبقى بس عند الوش والكتاف بتبقى دي كده portrait. Retouch يعني بنظبط الصورة بعد ما بتتصور بنطلعها بشكل أحلى. Snapshot اللي هي لقطة أو حد بيصور صورة فوتوغرافية. Number 1 label the pictures with the correct words. هنا عندي number 1 طبعا دي camera. Number 2 print. Number 3 artistic photography. Number 4 photojournalism. Number 5 هتبقى snapshot. Number 6 retouch هي دي retouch الصورة كانت كده وبقت كده. Number 7 portrait. Number 8 اللي هو fashion photography. Number 9 فيها حاجتين فيها foreground and background. Number 2 answer the questions with your own ideas. دي أسئلة انتوا بتجاوبوها. Why do people retouch pictures؟ ليه بنعيد تهذيب أو تظبيط الصور بعد ما بنصورها؟ Number 2 do you get print pictures? Why or why not? Compound adjectives noun plus present participle. هنا عندي كلمتين مع بعض بيعملوا كلمة واحدة بنسميها compound adjective. breathtaking دي معناها حاجة مثيرة أو فاتنة أو محمسة جدا. eye popping حاجة تحفة. heartbreaking يعني حاجة بتكسر القلب أو بتوجع القلب. heartwarming بقى دي حاجة مبهجة عكس طبعا heartbreaking حاجة بتفرح القلب. man eating يعني آكل لحوم الإنسان يعني الحيوانات اللي بتاكل لحوم الإنسان مثلا بنسميها man eating animals. mind numbing يعني حاجة boring أو tedious حاجة مملة كده. mouth watering يعني حاجة بتخلي ريقك يجري عايز تاكل منها يعني الريحة دي مثلا بتاعت أكلة معينة مخليك عايز تاكل منها فدي كده mouth watering. never ending يعني ما بينتهيش خالص مستمر. record breaking اللي هو تحطيم رقم قياسي. thought provoking يعني حاجة بتثير التفكير بتستفز التفكير بتحثك على التفكير عايز تفكر فيها أو توصل لحل ليها يعني. Number 3 complete the sentences with the correct words. Number 1 I read a article in the newspaper today that made me cry. انت عيطت يبقى الخبر ده كان ايه او المقال ده كان ايه؟ heartbreaking. Number 2 the movie had special effects. هتبقى هنا the movie had eye popping. Number 3 lions and tigers are animals. طبعا man eating animals. Number 4 it was a movie that made me think about what it must be like to be homeless. هنا حاجة خلتني أفكر يبقى دي كده thought provoking. تمام. Number 5 I heard a story that really cheered me up. حاجة فرحتني يبقى heartwarming. Number 6 the work was I had never been so bored in all my life. أنا عمري ما كنت حاسس بالملل كده في حياتي زي المرة دي يبقى it was mind numbing. Number 7 it was a clear day and the views from the top of the mountain were هنتكلم هنا عن مناظر يبقى breathtaking. Number 8 Ross Edgley at age 33 swam around Britain in a 157 days. يبقى هنا record breaking اللي هو بيحطم رقم قياسي. Number 9 the smell of cooking was طبعا mouth watering هنا حاجة بتجري الريق زي ما قلنا عشان ريحة الأكل. Number 10 his story went on and was never ending ما بتخلصش خالص. بعد كده sharing pictures إن إحنا بنشارك الصور مع بعض. عندي كلمة access يعني وصول أو دخول. copyright اللي هي حق النشر.
embarrassing يعني حاجة محرجة. permission يعني إذن. protect يعني يحمي. secure يعني آمن. settings اللي هي الضبط أو الإعدادات. tag يعني يختار اسم أو يلحق اسم بالصورة زي ما بنعمل tag لبعض كده في الصور. Number 4, complete the sentences with the correct words. Number 1, I hate that picture of me. It's so embarrassing. Number 2, me in that picture if you share it. يبقى tag me. Number 3, don't post on that website. It isn't secure. Number 4, be careful about who can your pictures online. Who can access. Number 5, do you have to use that picture? Do you have permission? Number 6, you should change your privacy إيه؟ نغير إيه؟ إعدادات الخصوصية اللي هي بتاعتنا privacy settings. Number 7, the of a picture is usually held by the photographer. هتبقى هنا the copyright. Number 8, take care to your privacy on social media. Take care to protect. Number 5, choose the words to make the sentences true for you. كل حد هيختار الإجابة المناسبة ليه هو. I have ولا I have never experienced computer problems from using a website that isn't secure. Number 2, I sometimes ولا never worry about who can access my pictures. Number 3, I'm happy with or I think I should probably change my privacy settings online. Number 4, I like or don't like or don't mind being tagged in pictures. Number 5, I often, sometimes or never see pictures of me that I think are embarrassing. كل حد هيختار الحاجة الصح بالنسبة له. كده خلصنا الجزء الخاص بالنهاردة واستنوني في حلقة جديدة نكمل فيها Grammar Unit 4. أهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقات Oxford Discover Futures Level 2 والنهاردة هنكمل Unit 4. هنا عندي الجرامر question tags. When we speak, we use a question tag with rising intonation to check information when we are uncertain. We can also use a question tag with falling intonation to show we are certain. لما أجي أتكلم بستخدم question tag ب rising intonation علشان أتأكد من المعلومات اللي أنا بقولها. أو falling intonation عشان أقول إن أنا متأكد من المعلومات دي. You've seen the news today, haven't you? Joanna won't mind, will she? It doesn't work, does it? إزاي بنكون بقى ال question tag؟ لو المين clause عندي affirmative يبقى ال question tag negative. زي كده Josh plays tennis, doesn't he? هنا عندي plays دي affirmative في ال present simple tense فاستخدمت معاها doesn't عشان أعمل negative. وهي بدل Josh. You can speak French, can't you? هنا عندي can حولتها can't عشان تبقى negative ويو نزلتها زي ما هي هو ده subject pronoun. طيب لو ال subject عندي معاه negative verb يبقى الناحية التانية هيبقى affirmative. Tim and Leo aren't here. هنا عندي aren't negative يبقى أنا هجيبها affirmative يبقى are they. جبت they منين؟ بدل Tim and Leo. He didn't pass the exam. Did he؟ جبت منين did؟ هنا خليت didn't بقت did وهي نزلتها زي ما هي subject pronoun. Some structures have different tags. في tags مختلفة لكلام معين. I am بتيجي معاها aren't. ازاي مش المفروض I am أخلي am دي am not؟ لا هي في ال question tag بتبقى aren't وانزل I معاها يبقى I am right aren't I. has بيجي معاها does. ليه مش hasn't؟ عشان has هنا هتيجي في الجملة على إنها main verb يبقى ده كده بتعامل معاه كأنه play وكأنه go أي verb عادي عندي. has دي اللي هي verb to have معناها يملك فبقول هنا does علشان ده verb في present يبقى هنا he has blue eyes doesn't he. let's بتيجي معاها shall بدلها shall. let's go home shall we. used to بتبقى did عشان used هنا في past اللي هي used to كان متعود يعمل حاجة فهنا بقول did يبقى she used to like me didn't she. When the subject in the sentence is this, that or everything the subject in the tag is it. ناخد بالنا كويس قوي this with that و everything بنعملها معاملة السنجلر يبقى it. That's right isn't it.
everything was okay wasn't it. هنا that و everything تعاملنا معاهم على انهم singular فحطينا مكانهم it. هنا is بقت isn't, was بقت wasn't. When the subject in the sentence is these, those, everyone, someone or no one, the subject in the tag is they. يبقى لو دول موجودين اللي هي these, those, everyone, someone or no one بيتعاملوا معاملة البلورال يبقى they. Everyone enjoyed the party, didn't they? These are yours, aren't they? Tip هنا we usually pronounce question tags with falling intonation. You don't eat meat, do you? بعد كده تاني حاجة في الجرامر عندي modal verbs for possibility and deduction. حاجات بستخدمها عشان أقول إن أنا متأكد من الحاجة دي أو لأ. We can use modal verbs to show how sure we are about something and also to suggest different possibilities. لما أقول she's here لو أنا عايزة أقول إن أنا متأكد إن هي هنا بقول she must be here. She isn't here يعني هي مش هنا. عايزة أقول إن أنا متأكد إن هي مش هنا يبقى she can't be here. يبقى must بستخدمها لما أكون متأكد إن الحاجة دي صح. can't بستخدمها لما أكون متأكد إن الحاجة دي مش صح. هنا عندي might و could بيبقوا مع ال possibilities يعني الاحتمالية. She might be here or she could be here. تنفع might وتنفع could. مفيش فرق بينهم. Tip هنا we use the infinitive without to after modal verbs. I'm not sure. You might or could be right. هنا قلت might أو could be ما قلتش might to أو could to. We use might and could when we're not sure about something. لو أنت مش متأكد من الحاجة دي بتستخدم might و could زي ما قلنا. What's that noise? I'm not sure. It might be thunder or it could be a plane. We use must when we think something is true. لو احنا بقى معتقدين إن الحاجة دي صح بنقول You must be really tired. Why don't you go to bed? She plays the guitar very well. She must practice a lot. We use can't when we think something isn't true. لو احنا بقى معتقدين ان الحاجة دي مش حقيقية بنستخدم can't. $20? That can't be right. We only had 2 drinks. This purse can't be new. Look, it's really dirty. هنا هنحل على question tags. Number 1, add the missing question tags. Number 1, your brother takes good pictures. الverb عندي هنا takes في ال present وفي s يبقى هجيب له doesn't و your brother هتبقى he يبقى doesn't he. Number 2, she shouldn't share that picture. هنا عندي shouldn't تبقى should وبعدين she. Should she. Number 3, you went to bed late last night. هنا عندي الverb went ده في ال past simple يبقى هجيب له did اللي هي didn't يبقى didn't you. Number 4, we can't be late. Can we? هنا هشيل النيجاتيف من can't. Dan and Rob aren't brothers. هنا aren't هتبقى are. Are they? Dan and Rob يبقى they. طبعا لما بيكون الverb عندي هنا نيجاتيف بيكون سهل جدا ان انا اجيب التاج في اخر الجملة. لو هو affirmative بقعد افكر بقى هجيب له do ولا does ولا did ولا اجيب verb ايه من عندي عشان يمشي معاه. Number 6, I'm going to be late for school. هنا عندي I am يبقى aren't I. Number 7, your mom's a photographer. هنا هتبقى mom is يبقى isn't she. Number 8, it'll be okay. هنا will يبقى won't it. Number 9, all the food had spoiled. بصوا هنا had spoiled يعني ده past perfect. مش محتاجة أفكر في أي حاجة. هنا عندي had والPP يبقى أنا هجيب النيجاتيف بتاع had يبقى hadn't it. All the food هقول عليه it. Number 10, no one saw us. هنا عندي saw في الباست المفروض أجيب لها didn't بس هنا عندي no يبقى did. طيب no one اتفقنا إن هي بنعملها معاملة plural يبقى did they. Number 11, those are nice. هنا عندي are تبقى aren't و those هتبقى they. Number 12, let's have a break. اتفقنا let's بتبقى shall يبقى shall we. Number 13, your friend John has a bike. بصوا بقى هنا verb has جالنا اهو فهنتعامل معاه على انه verb عادي جدا في present يبقى doesn't he. Number 14, you and I used to walk to school together. Used to اتفقنا بنجيب لها didn't يبقى didn't we عشان you and I. Number 2, choose the correct words to complete the sentences. For one of the sentences, more than one answer is possible. Number 1, letter A, is that Martin over there?
Oh, I'm not sure. It must, might, can be. طالما I'm not sure, it might be. Number 2A. Luke thinks he passed the exam. B. He could, can't, must know that for sure. We don't have our results yet. ما خدناش النتيجة لسه يبقى he can't. Number 3A. Someone's stolen my bike. Oh no, you must, could, can't be really angry. حد اتسرقت عجلته يبقى you must be really angry. Number 4. What do you see in this picture? Well, it can, must, could be a vase or it might, must, can be two faces. Clever. هنا هتبقى could والتانية هتبقى might. Number 5. Hi, I'm Julian. And you might, can't, must be Jasmine. Hi, yes, that's right. Nice to meet you. يبقى and you must be Jasmine. Number 6A. Eve borrowed Misha's new watch, but then she lost it. B. Oh no, Misha might not, can't, must be very happy about that. يبقى can't be very happy. كده خلصنا Unit 4 واستنوني في حلقة جديدة نبدأ فيها Unit 5.